Songonima dihamu nahu parsonga pahami rajani hula-hula nami rajai hutapea. Asa buat tamu ma rajana ni hudula muna di nganan aku para dihami. Tinggamma hudul hamu salhut rajani hula-hula nami. Mau lihat ma dihamu rajani boru nami. Dihita bona ni hasuhutun. Raja hutapea. Nunga di pasahat rajani parborota. Inganan hundulan dihita. Ima disiamun lahu masuk tubas kedungon. Suak songonima dihita namar donga tubuh raja hutapea. Raja niboru bere ibebere pariban. Ale-ale do raja ni dongat sahutanami. Nunga di parade raja ni parborota. Ima inganan hundulan dihita. Disabola siamun lahu masuk tubas kedungon. Asa marna tapak mahita dohot inatta soripara asa tabuat ema hudulata botima partikianon rajani boru pasata mi mamuse botima rajani boru partikianon pasata mi mamuse itu hamu botima. Ido tu amang boru los mangido partikia kami. Asahu korahami jo rajani hula-hula dohot akka tulang nami. Ulahu kamu ma amang boru. Songonima dihamu nahu persanga pihami. Rajani hula-hula nami raja situ morang na siap perlilitan. Tulang nami raja manulak siap dolok sanggul. Bona tulang nami raja si manulak siap dolok sanggul. Tulang rorobo nami raja huta soi siap si borong-borong. Hula-hula na maraha marangi, raja pakpahat siya dolok sanggul. Raja na pitupulu siya sipako siyan parparean porsea. Raja si manulang siya dolok sanggul. Raja munte siya dolok sanggul. Raja nami raja bolon molodung ko mangarade hamu asaro hami manomunamu hamu. Di hamu baru nami. Baik kamu buah-buah molodung ko mangarade raja ni hula-hula do akka tulang nami. Baik kamu buah-buah, kamu baru nami. Olo. Baru nami, baik kamu buah-buah, molodung ko mangarade raja ni hula-hula nami dohot tulang. Lagi persiapan David. Di hamu baru nami, pareso hamu sahalinai. Uduran ni hula-hula dohot tulang. Molodung ko mangaradi nasida asaroha mi manamunamu nasida. Baik kamu buah-buah. Oke. Jadi songonima dihamu permusik nami. Ala nang masuk nama rajani hula-hula dohot tulang nami.
husit dungi Maria Raja Manjalo masuk-masuk dungi Manjalo anak Ramangulahon dungi Ramangolopong Amangulina ita hebadat ibataki Say horas be Horas Say horas be Say iwan mai Ada uli Say horas be Horas tulak. Say horas be Say iwan mai Adat bataki Oh, hula-hula tayo lang. Molo mapesta, dramalang kita Makadala magokot ng jow-jow Hula-hula ng dohot-horo Ng dongat-turo, dongat sa hutape Jumpa maari ng pinuhulan Aroma tondong ng dohot-dongan Manjalo adat ng mga lehon Hombak duda lihat na tolui Para hori-hori ling-ling Manang mangarangi Manang husit dungi Maria Raja Manjalo masuk-masuk dungi Manjalo adat Ramangulahon dungi Ramangolopong Amangulina itahe adat ibataki Say horas be Horas tulak. Say horas be Say iwan mai Pinahulini Say horas be Say horas be Say iwan mai Adat bataki Say horas be Horas. Say horas be Say iwan mai Pinahulini Say horas be Say horas be Say iwan mai Adat bataki Kamu aman nalian nalo Dahil pas negero Ardiente ko Dahil pas negero Ardiente ko Unang say man Sampe Unang hulso ate Bege habuy na Ete ko Ete siri-uri-uri Da si palasorohay Da partilo Jana marsigolui Takas Sa ijuolo wartaki ang daina Sa ijuolo wartaki ang daina Sahalinay marpanakasi hami di hamu saluhut horongi hula-hula dohot tulang nami. Raja nami Raja Bolon monotung adong dope sian hamu naso masuk tuingan anon. Radi dope hami manomu-nomu haroromuna. Alai molodong sikop masuk mau liate mah dituhatta. Lo sok-sokonina pinabotoh sahalinay tu hita na marahamarangi. Nang dohot dong asahutan nami. Asa masuk mahita tuingan anon. Mau liate mah. Jadi songoni mara tulang nungasip pulbe hujalohami haroroni hula-hula dohot tulang nami. Oh, lo tulang. Asaupe partikia kupasatami ma tuhamu. Mau lihat ma dihamu. Molo hasuhuton boy Rajani boru nami. Boy Upak istirahat. hai ma jo partikiano namang boru. Nako mah hudul mah. Hujakok Hudul kami mah jo. hamu. Hasuhuton bolo boy mah hudul. Saluhutna rajani hula-hula nami dohot tulang nami. Jadi songoni mari hita namar dongat tubuh raja hutapea. Raja ni boru. Bere ibebere pariban. Do raja ni dongat sahutan nami. Molotung adong ngobe na so masuk kamu tu bakas kedungon. Sa masuk mahamuna. Buti ma.
Suak songonima dihamu nahu parsangapi hami rajani hula-hula nami doh tulang nami. Hula-hula Raja Pardosi, tulang Raja Silalahi, tulang Robobot Raja Pasaribu, bona tulang Raja Hudajulu. Hula-hula ni namar Hahamarangi, Raja Silalahi, Raja Sidauru. Dohot hula-hula ni anak Majai, Raja Simajutak, Raja Pardosi. Molonunga mangarare hamu Raja nami, asa masuk mahamuna. Nungarare hami laho mancalo haroromuna. Takasdo jalon nami hamu Raja nami, ima dipokuni alaman nami. Mulotukpe, sahalima gorahok kami di hamu saluhuna Raja ni hulalami do tulang nami, sangapdo hamu di hami Raja nami. Dihita hasuton, asa tujolok kita, asa tajakon haroroni Raja ni hululata do tulakta. Amak pak kursi nami, amang namalo, bataraguhu mudul. Ala masuk marajani hula-hula nami doh tulang nami, bahai damang majo gondang nahom partusi. Masuk mahamu Raja nami. Oras matulang
boros madihamu tulang. Ido, bihamu kamu boros spiriton ni nebuan ni tulak ta raja silalahi. Saluhun na raja ni hulala minut tulang nami. Mulutung adong no behamu raja nami na somasuk. Rade do behami lahu majakon haroromuna. Mulunot nunga gabe majalah horas. Botimya. Dihamu raja ni perburuan nami. Nauli tulang. Nunga sikop behami lahu majalo horong ni hula-hula nami do tulang nami. Partikiana unu pasatai ma tuhamu raja perburuan nami. Botimya. Jadi songonima Mang Boru asa tauduti ma acarata neng Roma hami lau tulang neng Roma hami lau madda foto kamuna asa mangarade mahamu. Jadi songonima dihita. Jadi duita asuhutun. Oh pengantin DP. Oh jadi tudos tu tonggo rajata. Aduk sipul tajalo haroro ni hula-hula do akatulakta. Jadi masuk mamuse pengantin. Jadi na dua hasuhuton asa manguduro pengantin ma na dua hasuhuton. Olo raja ani parboron nami. Taulahum ma. Na dua hasuhuton. Duita hasuhuton. Alur matul. Alur doh pengantin. Uduro kita ma pengantin. Uduron. Sian Pengantin saninganan. siap pitu gedung. Itu. Baru masuk-masuk itu kan. Lebih. Lau suak songonima dihamu boru nami. Ala neng masuk ma pengantin rak dohot na dua hasuhuton. Molodungko mangarade nasida baik kamu ma boa-boa. Langsung ini anak kami. Taparrohahon kesiapan di pengantin. Molodung nang rade nasida baik kamu buah-buah. Ngabenda Mang Boru. Iya. Jadi songonima dihamu permusik nami. Nauli raja nami. Ala neng masuk ma pengantin tu gedungon asa beda mang ma musik naho partusi. Gabi ya. Sok songonima pinangido tu kita saluhu na naliat na lolo. Asa jongjong mahita lao macalo haroro ni pengantin. Jongjong mahita saluhu. Nomor 2 tubuh. Asa jongjong mahita. Pasada
Tu saluhut atau digudingkan Terpakai oku baik pusian nauli Oh padu oku masaruleng Rapohon oku marongan orang Orang dohon marhina roan Ente honoku Tuhan tayi Jiwaku ini bernyanyi serta tubuhku menari-nari Oh menunjukkan sukacita atas kasih Tuhan kepadaku Dan ku tiup sangkakala atas seruni dengan rebana Oh kan ku mainkan kecapi memuji Tuhan vokalisku Haleluya ku kan memuji Tuhan dan ku nyanyikan selamanya Gendang, terancam ataupun serta akan ku gabung membesarkan namanya Oh pantun, syair dan selokan akan ku cipta, akan ku ubah Oh jadi nyanyian yang indah memuji Tuhan vokalisku Pasu-pasu Pasu-pasu kami oh Tuhan Saya sehot kami Saya pehot kami Tuhan Lehot Tuhan gogomi Di pertiong dan maaf Tuhan Habaran dinas di lohan Tuna marsati Tuna jam Gabe pangapuli Pasu-pasu kami oh Tuhan Saya sehot kami Saya pehot kami Tuhan Lehot Tuhan gogomi Mau lihat ya mak, nunga sahak be pengantin tu singanano Halo Emang Buru. asa tau duti ma tulang ulaut dah narohanami nang roma hami lau mandapot tok kamu asa mangaradi mahamu kita Oleh hasil atema di hamu Rajani Boru nami. Roma hamu Rajani Boru nunga mangaradi hami. jadi songoni ma asa tapasahat turu-turu di sipanganat tu Sok rajani kita hula-hula kuanania ta. suhuton itoru tangat talo majalo ate. Jadi yuk ma nanak si pasahat otta. Songoni ma dihamu nahu parsangapi hami rajani hula-hula nami. Nauli ti Amang Boru. Biari nauli di bulan natakason di pernakok ni matane arion. Rodo hami maddapotok kamu raja hutapea. Laos dison adok ku patu-patu hami turu-turu ni sipanganon dalan nami lama parsangapi hamu. Olong Boru. Monotok songonopion raja nami asalas marohamu. Asa titimban na natinoppa kolang-kolak pangarahuna. Monotok songonopion na bupatu pahami. Sa itu hatta ma namanggohi pasu-pasuna. Emma Asa betul. sahasa ni solo masahat tu botean ni tigaras tohori rodang ni bulan. Sahat mapasahaton nami turu-turu ni sipanganot tuhamu raja ni hula-hula nami raja tu hutapea. Sahat mahita tu panggabian. Sahat nang tu parhorasan. Emma tutu. Butima. Mau lihat ema di hamu Rajani Boru nami. Amang Boru saru paro nakok nga dotuatna. Ami pe Roma pasahaton deke simuduru-duru. Asa mangarade mahamu Rajani Boru nami. Boru nami. Agak Deke digeser. satu sok kita. Satu rumah tangga talamat jalo. Di gijak tangga talau pasahaton ate. Di hamu Rajani Boru nami. Nauli tulang. Di son rodo hami Rajani hula-hula muna. Pasahaton
dekesi mudururur. Asa anggia ma mudururur kapino permuna. Mudururur Mate tu. nangaka persaulian dihamu. Dekesi tio-tio don Raja ni Boru. Asa anggia tio pernidan muna. Tio Ye, nak mate tu. pasamonat tuamu tujuluanon. Deke sahat don Amang Boru. Asa sahat manaulina dengan sahat panggabia perhorasan. Dihamu perburuan nami lehonon yamata pardengan basai. Mate Dohonon tu. nami masongon nidok ni hatanina tua-tua. Sahat-sahat ni solu. Sahat matu botean. Pasahaton nami madek kesimudururo tuhamu Raja ni Boru nami. Sahat matok kamu leleng magulu. Sahat matok tupang gabean. Las mate tu. marohamu naman jalo Amang Boru. Botima. Mau lihat ya. Jadi ngabe. Salam. Second. Salam Masih- sehat ma Amang Boru. Boy do salam sehat. Salam sehat mate. Oke. Asa tabuak bima hudulat tak. Udul majohi tamu saya itu podium. Suhuk nami. Jadi tahu duti maramang baru tulang. Di tanah mardonga tubu. Tajala dodo. Turu-turu si panganot si Raja ni Parboruota. Molotukpe di jolo ni hasuhuton. Narap majalo do hita saluhutna. Botima. Jadi sa mara atau namar si pangano nate. Alahamudo Raja ni Parboron nami napatupahon. Amuma Amang Boru mamilak tangiang lahomar si panganon. Botima. Nauli tulang. Jadi songonima dihita saluhu na naliat nalolo. Ala nang marsipangano mahita tapauduk marohata martangyang mahita. Mauliate gok puji-pujian ma di pasaha rohanami tuhu ale Tuhan diari sadarion. Tuk takas dahu kilalaho kami asidoh dinggan ni basam. Na mangiring-irik pardalanan ni ngulu nami sianari nasal puro di tikion. Siya mulai na sugot manogoti ale Tuhan. Didongani jala ditiroi hodo hami lau mangulahon ulaun nami. Siya na mamulai mar serapap pagi. Sahat rodi na mangudurhon. Anak dohot parmain nami. Majalo pasu-pasu pardonga sarepeon sian ho marhite na posom dihuriami. Ipi ale Tuhan boido mardala dohot denggan. Jalalas hudu tihami ale Tuhan. Dingananon. Lau pasahaton dohot majalo adat. Na hobbar. Na pinukkan yoppunami si julu-julu tubuh. Na somaralo tulomoni roham. Alani maliamak pardenggan basa. Asahona mani roi roha dohot pikiran nami. Na pasahaton dame dihami ale Tuhan. Asanggiat boy ale Tuhan. Ulaun nami diari sadarion mardala dohot denggan alasi dohot tolongi roham. Adorak soy ale Tuhan. Naing mangalap gogo hami marhite-hite si panganon nauk tupa. Asi maroham ale amak pardenggan basa. Pasu-pasu masih panganon ni. Asa makkoron gogo na baru dihami. Dinalaho mangulaw-ulaw nami. Tarlumobi mamuji pasangapon ho. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma di sobbahor roha nami tuho. Amin. Songoni maradi hita saluhu na asa si titik main na si hoppa golang-golang pangarahu na. Molotuk songoni penaboy di patu pabonani hasuhuto diari sadarion. Las marohatta majomok mahita. Matutu. Pangarade mak. Jadi songoni ma dihita asa tapasa ma tu sulak-sulang na tabo. Turaja ni hula-hulat ta. Jadi hatani sulak-sulang na tabo martua mahami. Husulak kami mahamu. Saluhut goparan ni hula-hula dohot tulang nami. Matutu. Pasatamu mak, pasatamu.
Enggak. Hujalo hamido dekke sian raja ni hula-hula nami rajai situmorang sian perlilitan. Hujalo hamido dekke sian tulang nami rajai manulang. Hujalo hamido dekke sian bona tulang nami rajai si manulang nasiat dolok sanggul. Hujalo hamido dekke sian tulang rorobok nami raja hustatohit nasian si borong-borong. Hujalo hamido dekke sian raja ni hula-hula nami raja pakpahan nasiat dolok sanggul. Hujalo hamido dekke sian raja na 70 sian parparean porsea. Hujalo hamido dekke sian hula-hula nami raja si manulang nasian dolok sanggul. Songonima dekke naung hujalo hami di hamura raja ni hula-hula dohot tulang nami. Molotu ngadong kope nasa hugorahok kami. Didekke naung sahat tu hami raja nami radedo pi hami manggorahon. Alai malonung ngasih koppu gorahok kami mauliate ma dituhatta. Suak songonima dihamu nahu parsangapi hami. Baik kamu. Raja ni hula-hula nami raja pardo. Pasahat tamu dekke lopan. Ujalo hami do Dekke lopat tu. siak hula-hula nami raja pardosi. Dekke lopat tu kita sudah. Tulang nami raja silalahi. Dekke lopat Tulang baik kamu. robobot raja pasaribu. Bona tulang raja hutajulu. Dohot di hula-hula ni namar hahamarangi. Raja Silalahi, Raja Sidauru, hula-hula ni anak Majai, Raja Simajutak, Raja Pardosi. Mau lihat mah di pasok rami tu hamu saluhuna, Raja ni hula-hula nami do tulang nami, napasahaton dek kesiuk tu hami parboron muna. Mulotung adong lope naso hujah kami, napasahaton dek kesiuk tu hami Raja ni parboron muna, Raja dope hami manggorahon. Pasahat tamu. Kope raja nami. Dekke lopat tu keparan yo putra raja pane. Pasahat tamu pane. Raja pane tunai jolom maju pasahat tamu. Pane so ijolo dotong unak tu siam lao. Nyodol ya namuna. Tu raja pane. Dekke lopat tu keparan yo putra raja dori. Pasahat tamu raja dori. Ne jolo tong. Dori. Dekke lopat tu keparan yo putra raja boltok. Pasahat tamu Raja Boltok. Pasahat tamu dekke lopat tu paniaran di Sitorus. Sadama hasadani nasida. Tu paniaran di Sitorus. Pasahat tamu tok para dehamu tu boruta. Boru bere. Dekke lopat tu boru dohot bere nami. Hasadama teh. Baik, masih bersama dengan Mata Raja untuk mengiringi para tamu yang ada di resepsi nasional. Yeah, come on, asik. Godang-godang lah kamu orang ini. Anak-anak sadari kita mengulang-ulang. Sayang ge berdalam dok tinggal. Tak kurang menengah. Kan ku jadi lagu, bingkisan kalbuku bagi insan dunia yang mengagungkan cinta. Betapa nikmatnya dijumpu asmara, bagai embun pagi yang menyentuh rerumputan. Cinta akan ku berikan bagi hatimu yang damai. Cintaku gelora asmara seindah lembayung senja. Tiada ada yang kuasa melebihi indahnya nikmat bercinta. Dan ku jadi lagu, bingkisan kalbuku bagi insan dunia yang mengagungkan cinta. Betapa nikmatnya dijumpu asmara, bagai embun pagi
yang menyentuh rerumputan. Cinta akan ku berikan bagi hatimu yang damai. Cintaku gelora asmara seindah rembayung senja. Tiada ada yang kuasa melebihi indahnya nikmat bercinta. Mata Raza Band. Iya. Iya, silakan duduk ya anak ya. Duduk di pelaminan. Nah, biar datang orang-orang yang menyayangi kita untuk. Jadi songonima dihita saluhuna. Nunga dapat tikina dapat nangebasna asauma partikian lau pasahat pangurupiok kita tu bonani hasuhuton. Nah, jadi lasak songonima nang dihamu par musik nami. Ala nang mangido pangurupion na mahami sianak kana makaholongi hami. Asa bedamang ma musik na hobbar tu si. Saradong matani ali bisa goidoi manotangi sasude ai bulani pera ito na goido manotangi aholo honako ai honako do hasia Sai tu ho doro haki Sasara horo hasia Namoy paso ng roha Sa lelena Toro pebitang nadilagi Hasia Sigara di api sarado Langsung si Boruto, Pak. Ya.
tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan totor mata, si baru toba dengan goyang deri. Aduh seksinya sayang, aduh gadisnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Masih. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Saat pertama, rumah pertama di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, Bari Bandari, kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, Bari Bandari, kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap satu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati,
mangenana orang dehitiku. Pak Ariban dari Jakarta. Siap dolok sanggul mah. Zalo, zalo. Se. Romet. Siap dolok sanggul dong. Dolok sanggul. Horas. Orang. Jadi sama pertikiat sama. Itu pardolok, itu dia musuh pardolok sanggul do. Akadong-adongan ni permai do anak nami sudah mah. Pardolok pungut dolok sanggul. Jadi no molo hita sitorus punguan di sitorus Jabotabek kan nope. Alai molo dongan-dongan nasabonan di pasugit, nauli may pasak ma pertikiat tu ham. Pardolok sanggul. Jadi dihamu dulu raja di hula-hula na bisa luhuna. Pardosa tu somma. Nanti tungadong ko be naswa para sahat perjabar. Pardosa. Berarti lu behami raja nami lau batu Pardulo bau. sanggul. Di soma ita. Akadongan pardulo sanggul. Perjabaran naswa para rizku be di Tabasahat pasata. silas ni rohatta. Berarti lu behami lau batu bau. Keluarga na pangulihon anak. Di soma ita. Dihamu lain nami. Lain nami si Yojak doa teh. Tadaho de biau, takas de biau. Jadi disok kami doain doa muna kapar dulu sanggul. Dilas ni rohamuna, boy hami ro, madapotok kamu di pestata di bagasa sadirio. Tung masailas rohanami, ala ido sita-sita ni akan tua-tua. Molo nunga kasohot akai anak koni, ido mabain tabak kaslas ni roh. Jadi kami benoaing di son siat doa muna, tong dodohot kami marlas ni roha sayang gia ma taba gajang ni umurmu tabalas ni roham layat edo inangna jadi dohonok kumatuho ador haluk kamay na bay tugu-tugu ni lobu ador hatiti bay tugu-tugu ni horbo say sahur madua maho tugu-tugu pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono Tutu. tapulan di sibagat ding main di dolo di pengiringan hamu atong akan namar hahamanggi saya totong mahamu saya masih bayi iring-iringan Tutu. untuk pengantin berdua anak kami, ini teman-teman bapak ini semuanya dari dulu sanggul. Kalau dibilang perdosa, aku tidak mau perdosa, perdulu sanggul. Ya. Nah, kalau perdosa itu ya semua kita ini perdosa. Ya perdulu sanggul. Di sini kami datang memberikan selamat. Nah, memberikan selamat untuk pengantin berdua. Semoga Tuhan memberkati seperti tadi sudah diberkati di gereja. Dan kalau cita-cita daripada setiap keluarga adalah berbahagia. Ada pepatah yang mengatakan, pepatah dari Cina ya. Indahnya katanya istana negeri Cina lebih indah istana negeri Indonesia. Indahnya katanya masa muda dalam bercinta. Tetapi lebih indah dalam masa berkeluarga, itu udah pasti. Ya. Ada lagi pepatah yang mengatakan di kepala katanya ada kopiah, di kaki ada sepatu. Iya. Badan kalian yang tidak akan terpisah, jiwa kalian tetap bersatu. Nah itulah dari saya, ini tambahan dari ada kelompok daripada alumni. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di Hita Satuat, jamu atau nami mangido waktu satu. Lae pane, to inang bau, jongjok audison, mewakili alumni SMP angkatan 77 ceria. Jadi doa milai malas ni roha. Di hari nauli di hari ganon. Bila tentang bokap ditanya muna. Kita sudah di ceria pitu-pitu. Asatong mangihusong kamu. Ate, lai dah buat pengantin selamat berbahagia. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Sukses selalu. Amin. Ay si Budong mah deh. Kamu jauh para musik nami. Ay si Gabi raja nami. Baik, Si Budong. Ido spesial buat Pardolok sanggul. Naing Roma kami Pardulo sanggul. Gabi emang. Paritiop pe perlu sanggul to mana mau. Parlilitan. Parlilitan sekitarna. Ya, sambil berjalan
Luar biasa penduduk Sanggolomba. Aing si muda, aing si muda, dana uli, Parhasafi, Pasayuli, Tudo Sapas, Palebangi, Madabutu, Sapurani. Hidup Pak Subudo. Aik si muda, aik si muda, dana uli, nalau tudi anamaho, tolong pasang haton aku, tusi boru baru kau lagi. Hidup alai bohar roham tua baru manula masih holo tua, masih holo tua. Laho maho tua eki rima ae si budongi di dolok sang gulna uli di sidoa. Tabaisa saud. Mandalam pertikian. Tabaisa saud. Oh lo, mangingot kita tutik mah. Tetak do hidup perdolok sanggul. Dia dulu sakul. Luar biasa dulu sanggul. Borhite. Kontakku, kamu mau bertemu dengan kontakku, Masato. Kontakku, Banato, Pato, kontakku, ribu-ribu Sato. Oh iya dong. Kamu dari ribu Sato. Kontakku. Mana? Horas. Raboh hita doho punguan. Donga sahuta. Paro punan non dohot Jabotabek repak gue. Tujuh lomba kamu Tidak donga saya sahuta. tang berbeda-beda hita si Torus. Sama tu donga sahuta. Lihat kamu mah bertikian, nama kamu.
Jadi di hita Tapaluas mana sida joro saya mau lo sitorus do hita rak bo hita no nalapas hat pangurupion. Jadi kalian mah tempat tuna sida jo. Gudang dape rekan-rekan kerja dape dong asahuda dape. Pina sama tuh hamu dong asahuda. mulai hati madihamu abang hahaduri nami. Jadi di hita selalu nda dong asahuta ni barboru. Ni manusia lagu boti bajarak simare. Asa tu jolon mahita. Udul jo awak kainai. Unang marjo kalau Pak Munai. Ima sian lagu boti bajarak simare. Oh, bah, bisa itu kata. Tu jolon mahita. Jadi mulai ate mapar jolo tutu hatta. Mulai ate dihita saluna ala diari naulin adeng ganon nasroanami ima di laun pamuli boru dong asau tanami hamina jongjong di son ima siad dong asau tamu sial lagu boti berjarak semare na doho doha ini marlas niroha dina jalo pasu-pasu perbagason boruta yana kota Sudah siapa nak tari tutu hatta ala boy dengkat jala uli ulauni. Dihamu keluarga ni berboru. Soni don na dua madok kono nami. Ador haduk kami na tugutuk lopu ador hati di tugutuk yorbo. Penggeng saur matua mahamung pairing pahopo satu namar nini satu namar nono. Asa yang mesti batua ma perlinggo bani seborok. Di batamat tu nomor tua horas-horas mahamun di baru. Matutu raja nami. Sasolu satu botian tohot yurniari. Sama ulau tasari arion di suata ma itagan upari. Di pengantin bisa bahasa Batak. Kalian mengerti ya? Iya. Banggalah jadi orang Batak. Paling tidak mengerti bahasa Batak ya. Hari-hari madundung tu monana. Maselas rohanani. Hani dawa sau tadi naturasmu. Ala nunga hot tau marhasohotan. Asa masih mina mahamu soal panikaul masih tukul-tukul suat di rubayan. Asa betul lapa mahamu tuat skor di atas berbatua. Tuan anak mahamu tung dok boru dong amuna tok saur matua. Matu tu. Asa lo masih juang lo makson di babuan. Manok tu dia pehamu tu mengalaka. Saya tu simat tung dapotas pas samotan. Matu tu. Sa solu satu botian satu di garas. Sama ulau tasadarion. Kagolong matuk pagebean perhorasan. Diring-ring tuata matong ganupari. Matutu. Par musik nami. Gami raja nami. Pain majo musik duat lagu boti. Tuan lagu boti. Duat lagu boti. Tuak lagu boti. Iya. Dang dapat nih. Dang sahat dobe kasih na tutu Dang hamil. adong ipetai. Ido lagi perjalanan dobe. Perahu cinta malah. Parau cinta. Ya, betul orang. Alayak ko gigi porse ang adong. Ang lagu boti na sarap ko ipetai. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan jalan sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam jantungku bernyanyi hanya untukmu. Untuk bintang ku akan tetap
donga sahuta. Dison, Ami Jongjong, Sian Huria, Dohot, Parsautaun Andara. Jadi, naing mandok hata mahami sekaligus anon pasaton. Hamol yate ni rohanami ate. Amang tapea dot sude amu keluarga Sitorus. Jadi di hitama dengan Parsautaun Andara, Ami Maparjolo, dos marohata. Moliate. Jadi andorang uduti ami mandokata pinasat Maparjolo sianaka dongan muna amang tapea dongan ama ni Huriata pinasat ma tu pengurus. Ngurus berita salutna. Mulate matutuwata, mulate manang dihita salutna. Ditulang dot tulang na burju. Ison rodo hami siam punguan peperan punguan kor ama dos niroha. Mandok situtu do mulate tulang siala salalengon dibu. Mace burju ho tulang dot tulang. Tarlo mobi tu hami punguan kor ama dos niroha. Apalah tusude akka ulang-ulang ni adong di punguan ama HKBP Tidarma. Tulang na burju. Gokon do ni nasi paimaon. Jala si adopan. Ala gokon do jojo mo na itu hami marlas ni roha. Tulang asa makorhon las ni roha maon dio hamu asa makorhon hasehaton. Asa hador hadukka ma patugu-tugu lumpu. Hador hatiti patugu-tugu horbu. Senang nang sorma tua ma dihamu. Satu manini, satu marnono. Matutu. Jala si torup dakana si torup nang rantingna. Gabe jala horas-horas ma nang na tua-tuana. Matutu. Nang niya nakonna. Mulutung songonon naroro nami kor ama dustiroa las maroha muna tulang. Kepada adik kami Ingrid dan Paulus di sini dari perwakilan kor ama dustiroa HKBP Tidarma mengucapkan selamat berbahagia, selamat untuk hidup baru. Tuhan Yesus memberkati kalian. Ada pesan yang akan kami sampaikan, ya terambil dari Matius 19 ayat 6. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Oleh karena itu, apa yang telah dipersatukan oleh Allah tidak bisa diceraikan oleh manusia. Sekali lagi, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi di tulang, adong du pasaton nami, parbeolong nami, tanda silas roha nami. Tuhamu salutna talumo bitu panganten. Asa songan didok diopuk tas jolo-jolo tubuh. Asa dakana rirang pekma di tongonan. Badan muna na suja disirang ton di muna masih gonggoma. Matutu. Giring-giring nina tu gosta-gosta tu boras korup. Saya tu dia apa ya jalan mengopa-opa anak suang-suang ini. Matutu. Jadi tulang songonon mah. Nah boyu pasaton nami mulutung urang lobi hami marsat tabi. Botima mulate. Iya. Menambahi hatani pengurus ama, Ami Sian Parlado, Amang Utapea, juga Paulus dan Astrid, keluarga besar Sitorus Pane. Tentu kami turut bersuka cita. Mandok muliate tutuhani, mengatakas di leon basa-basana. Jalabui tu pasal hutna, mardalan do tegan sude ulon muna. Jadi tongdo ya mandok muliate ma ita salutna. Secara khusus Paulus juga Astrid ya. Inilah kami datang mengucap syukur dan berterima kasih. Juga berpartisipasi atas peran serta Bapak selama ini dalam kehidupan bergereja di HKBP Tridharma. Jadi sebagai keluarga baru ya, Astrid bersama Paulus, ingat kata Amang, kata orang jalan-jalan ke pasar baru, beli baju berwarna merah ya. Tuhan menyertai kamu berdua sebagai keluarga baru dengan kasih dan damai sejahtera. Amin. Karena itu 3 di antara yang kita tetapkan yaitu ya di antaranya iman, harap dan kasih. Tetapi yang terutama dan yang terus ada adalah kasih. Demikian yang bisa kami sampaikan. Ringan sama dijinjing,
berat sama dipikul. Kemanapun harus tetap sehati sepikir. Tuhan memberkati. Bina Satma tu dongan saut tahun andara. Maulah tema di tuata, maulah tenang di bungata, perjolo ay mangiru satawi, tuhamu raja Sidorus, naksongori di hamu raja Hutapea. Di lairo iboto nami, rohami do masahuta di sor. Las di rohanami, tangyang kami do tu debata, lain nami do iboto nami, dabo sondong isi tua di hamu. Asa hau sumartulu do bay bukulan, hau sapidur bay si bongbongari. Horas mahamu hipas di yang ibo parang, tiur manang ngolu siap hari. Ima pangilon nami itu amat tanah bertua debata. Di pengantin, permintaan orang Batak selalu minta hagabeon, hasangapon, dohot hamoraon. Amin. Ima pangidon nami di hagabeon, dohon nai matang yang kami tu bata sondok isi tua. Asa madadak masih koru, botar songot sibora. Tubuhan anak mamu tubuh boru, dongamu saur Matutu. Sangat mamu tutu di nama nak mardonga tubuh. Idok na tua pasti madon na dihazudutan. Asai jagar mba dihamu parsaulian jala dihamu mana mahamu biaka na mardongan dan biaka pasamotan dong nami soalong itu tua asa di dolo ke perbubuan di torua pertenggalan dabok mana di luan jupang mana jina jadi somba kami sada mamusik kami sama musik kami somba ma Jehovah. Iya, musiknya apa? Oh, bicaranya apa? Rekan kerja ya? iya Agak ke depan. coba maju ayo maju Oh ya, bikin katanya Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Ayo. kau ba Oh, ini kayak Pariban. tapi jangan terlalu Langsung. lama bang Ayo. oh atraksi dong. Bikin lah. Pariban dari Jakarta. Pariban. Aku maneser dong. Ay mo bisude ini, ngai sodo pangalopan, ngai sodo sabu, isom basude, luar biasa rekan kerjanya. Hei, Dino, tali aja tikitu alahon, isodo alahon maras ni roha. Odo piha ada tulang, Dino. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis mata senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Come on, sunset.
saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Ngamitkan deh. Namamu Mona, Pari Bandari, kota Jakarta. Tak kusangka, tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Pasaham mah, pasaham. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku nyanyikan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Kalau masih ada Dengarkanlah silakan. suara hati, suara hati. Janda cinta suciku ini. Ya. Boleh kita manfaatkan waktu sesingkat mungkin dengan baik ya. Kita berikan ini rekan kerja dari mempelai. Iya, langsung silakan. Musik. Langsung musik. Bikin. Masih, Rekan masih. kerja. Masih Pariban dari Jakarta ya. Ido. Ala pariba do ala sude. Say. Ayo. Untuk selanjutnya siap-siap dari mana lagi nih? Luar biasa, Bah. Sungguh luar biasa. Sebelum Hitam manis kulitmu, ku terpesona. kalau masih ada siap-siap. Manis mata senyummu, ku tergila-gila. Ya. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, Pari Bandari, kota Jakarta. Horas. Kami maju amang baru ate, hubak kami sodoki partikianon, laho. Nah, ulit itulah. Mempora. Kepada yang terhormat, Bapak Mempora Republik Indonesia, Bapak Dr. Zainuddin Amali, beserta rombongan dipersilakan masuk. Selamat datang buat Menteri Pemuda Nasional. Horas.
Iya. Si. Iya, sekali lagi kau ucapkan selamat datang buat Menteri Pemuda Olahraga Indonesia Kerja. Bapak Insinyur Zainuddin Amali. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga, Bapak Dr. Zainuddin Amali beserta rombongan. Selamat jalan Bapak. Oke. Mau lihat ya, terima kasih untuk Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga dan juga jajarannya yang telah memberikan waktu hadir di tempat ini. Asa tahu duti ma ulauta monotung arong dope nanaik pasahaton pangurupion tubona ni hasuhuton ado raksasahat tu hami namar hamarang di sitorus rade dope hami lau majalo alai morodung ko sikop mau lihat ya mak on nama naparpudi sahalinai monotung arong kope nafasahat to pangarupion tubona ni hasuhuton adorak sotu hami namar hamarangi gopara nepunami raja sitorus rade de hami lau majalo namar foto-foto namai alai molok sikop mau lihat ya mak saha matu hita namar hamarangi gopara neputta raja sitorus nang dohot boruna molosiet pangiduan anon ba Parsibona do teh perpudi. Nah, Parsibona. Sa matu parupuan ya sa keparanya putar aja di atas hati. Ah. Olo. Sa matu hita namar marangi keparanya putar aja sitorus. Rap tujolo mah hita sudi. Terlalu mobil di hamu pangurus nami. Jadi tabasiko ba teh? Jadi secara godang na ita do putara di atas do Parsibona teh. Perjol mo ko sa tami do mo kupar putara aja di atas. Jadi tapahisa sautik, tapahisa. Manere kita partikia jamonom tengi kok kosong kok gedungon. Ate, jamonom teng. Tua kapanyaran. Sonido boru. Tapahica. Tapahisa tu so. Pado pamu. Jadi songonima dihita peparnya putta Raja Sitorus sejabodetabek sonina peparnya putta Raja di atas gelar tanda bolas doh peparnya putta Raja Nagotos panedatu nasyad dulu sangkul sisada tortor mahita di napasa tupak tuhasu to bolot di son sonoma pangatur honna parjolo masian punganyo putta Raja Nagotos dungian no saha matu raja di atas dungi pargonggom masya Parsibona pinasa matuamu parputta Raja Nagotos mau lihat ma dia bang niba di son marna tapak do kita sian Raja Nagotos abang do kakak di son
Nanganak nami do sude keluarga. Narak marlas ni roha do hita di ulauta di bagas sedarion. Majalo pamaso-masuan perbagaso ni anak kota do baru maita. Siang dia matong di dongan itu hatama ima keluarga ni anak kota do baru maita. Di pasu-pasu mana sida gabe keluarga na berbahagia tua katikina mangihut. Jala sioloi ajar ni itu hatta. Molotupe songonon rapak sude ima raja di atas raja nagotos dohot parsibona ima alani lasni rohanami. Jadi songon hatani na tua-tua madohonot tu abang niba do kakak niba. Ador haduka ma tugu-tugu ni lombok. Ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang mahamu saur matua pa tugu-tugu pahopu. Nang saha deurodi namar nini marnono. Jadi kepada anak kami dan para pemain, apa tadi yang disampaikan oleh pendeta di gereja, itulah dicamkan ya. Agar apa yang sudah didoakan, dimohonkan kepada Tuhan, menjadi keluarga yang berbahagia kelak. Ya, Tuhan yang selalu menyertai kalian di dalam segala hal, ya. Dan kami yakin dan percaya bahwa doa daripada seluruh yang datang di tempat ini, bahkan sampai Menteri Menpora tadi juga turut mendoakan. Nah, hal ini harus betul-betul bahwa ini dibawakan ke dalam diri sendiri agar rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia. Ya. Dan kita yakin tahun depan mudah-mudahan Tuhan memberikan yang terbaik menjadi Maranak Marboru, ya. Ya, begitulah yang bisa kami sampaikan kepada kalian berdua. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate madi paparno putta raja koto sa matu hita paparno putta raja di atas gelor tenda bulas. Jadi dos roha isodo amuk penasehat. Wa pengesra. Sada mahita. Mauliate matok parjolo tapa satu amata namar tua debata di ulot tadi basadario sian nama muai tanda sugut. Satu bagas joro satu nama ngulahon ada tita yapal kepason. Doktong di bagas pangaramo tani Tuhan. Anggia ma tu nama ni puli ulot tona no di pargok ni matani hari. Doktor kita selalu dari ramoti tua tiur bola sulot tadi bagasan las ni roha. Diamong doho dinong di soson ero nang gini banakin. Hatari na tua ima pita tato mata namar tua di mata. Asa emes tabatu ma parlinggo manisi morong amat tadi mata do namar tua horas mamong do idok salhuna. Di paroro tada. Anggia ma ya nakot tadi so. Sadario saha ma. Tuamong do tuino. Siakula hulata raja hutapea ulos pasamot. Sada ulos nama sergado namong do ino. Anggiat ma di anak kota di son. Hatok ma dililiti adorra. Dapat songon dok na tua bintang daru meristo punna sumoro marana tong diri marboru betok torop. Anak ngami dohot paru main nami. Pasahaton ni penguata raja di atas do. Tumpak songon nau ta hasomalho dia data. Ulio tiko dak susadia mamasu mamata namar tua debata. Asa sasa ni solusa matu boten saha ma tumpak na naik pasaton namot. Tu hasuton di son. Saha manangulota saha tu panggabean saha matu. Mina saha matu parsibona. Jadi mau lihat ya mak. Dihamuna bonani hasuton. Gokko si pai mau jojo si alusan. Igok kemuna dihida punguan na boloni parsibona jabotabe. Jong doa pala sadarion. Dina mangadopi ulah las niroa. Ima dina pangulion anak kita saya matari batama tong napasato pasu-pasuna. Songonima tua mengkana tua nami. Dohona bato sodet nena tua. Ador hadukka mena tok tugu-tugu di lobu. Ador hati di tugu-tugu di horbo. Nang sorma tua mah mengena tua nami kaya bang niba. Paiut pahopu
satu namar nini, satu namar nono. Songonima hata tuhamuna bonani hasuhuton. Untuk pengantin, di sini Punguan Parsibona Jabotabek hadir mengucapkan syukur atas pemberkatan rumah tangga kalian pada saat ini. Sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga Parsibona Jabotabek, kalau marga Sitorus Pangulihon Anak datanglah tupak dari keluarga besar Sitorus se-Jabotabek. Tapi jangan lihat nilainya, itulah kebahagiaan marga Sitorus. Biar di hari akan datang menjadi rumah tangga yang bahagialah kamu di depan marga Sitorus, begitu juga marga Hutapea, terlebih-lebih di hadapan Tuhan. Itu permintaan marga Sitorus pada umumnya. Jadi saya giat mapuang, dohonam matuo, sahak main nasulu, sahak tubotian, pasaton nami matupak ni Sitorus se-Jabotabek. Saut mahitau tupang kabian, saut tu parhorasan. Jalan di son, alam dohu tiup sada buku. Buat anak nibah, disinilah semua marga Sitorus nama-namanya. Nanti apabila kamu sudah punya keluarga baru sekarang, daftarkanlah ini terlebih-lebih kepada para raja di atas duluan ya. Baru ikutlah dia, dituturilah kamu nanti keluarga besar Parsibona Jabotabek. Molo buku naon tuhodo pasaton nami tu anak nibah, ala itu pakon tuda tua-tua imete. Lasma rohamna tua-tua, tu songonope noaing tupak di Parsibona, saya gia martam manupahi gabe, manupahi horas, dihita saluhutna. Songonima dihamu parkosinami. Gabi. Jadi parkosinami. Gabi yang Parjolo bek kamu malaguni Raja Sitorusi. Uduk nian nobek kamu ma ala gudango panyarani Raja Sitorus sipiro. Siboruengan. Gabi. Jadi dua lagu mate. Baik. Siapa parto putar Raja Nabotos? Si bisa hidup mencului Bona Pasogi Raja Sitorusi Mahararat Mamuse Dabino Parnai Dulu Atoba Barsapila Sipirogi Raja Sitorus Dolu anak nai Si Raja Pade Dori nang polkoki Dan amar tuai Dan amar saharai Nagar barika Doha burjuon nai Burju maranaki, burju mardongani, sobadoi, hulanai, di parada tompe, tung sitiru odoi, elek marboru, mana mardonga tubui. Mama sumasui Aidun kodangdo Basa-basanai Di Raja Sitorus Nang boru berenai Nabuju
pararatope tung sitiru andoi ele marboru mana mardo waktu Si Boruanggan. Si Boruanggan ya. Mana? Unang lupa hamu bayo anggo ketu sibiro Bardalan tuhu tabarigin ng para usora Ay dalanan menuju amamu sepagarapatu Kehe tu dorong tu batu horak tu batu horak Unang lupa hamu bayo Dio pardongan Rapon dohot kucing na jogi sanga peradengan Aso arong dongan mangeset bombe na mardala Kucing na jogi si boruengan Ay dalanan musuh amamu sedolot na tipo Forlangero si mamuji nang si mago-mago Isi aturan timur kopi Himara si duati si boru engkang puji na jogi Maduat mamu setumuar para siregari Rapon dohot puji na jogi kentu sana guti Asora diari ho si boru engkang puji na jogi Barongan hitam kentu si piroki luhutan itulah berkasih regari ake bahat disi si na jogi asomar husipi tanaro otisi Unang lupa hamu bayo ambo ke Sibiro Bardalan tuhu tabarigin ng para usora Ay dalanan muju amamu sepagarota Oras Songonima mauliate ma molotung adonggo pe nanaik pasahaton akka pangurupio tubonani hasuhuton radedo pe hami lao majalo ale moroduk sikop mauliate ma dituhatta mauliate ma di Tuhan mauliate ma di amat taraja nanginat tasoripada nahu parsangapi hami naliat nalolo nak pasahaton pangurupion tubonani hasuhuton diulota sadarion asimat tong rohani amat tamartua debata tuhatta manama paloconi marlipak gada tuhamu saluhutna asirohani Tuhan di pasu-pasu nani ulani tangan nang ulani bekira muna dilehon hasehaton nang akkalas ni rohape sehalinai hupasahat tami ma
mauliate ni rohanami. Botima. Jadi berdiri lah. Diri. Jadi di sini nanti aja bisik-bisiknya ya. Termar pusik posona. Di sini sudah banyak yang kita terima tupak atau bantuan untuk biaya pesta kita hari ini dari orang-orang yang mengasihi kita. Patut kita mengucap syukur kepada Tuhan atas semuanya ini. Jelasok songoni manang di permain nami. Alanung ngatakas gabi paniaran ni sitorus hamuinang dison adong tajalo tupak sianak kana marholong iroha di hita. Ini boleh diambil dengan catatan harus pakai 2 jari, masukkan sebanyak-banyaknya ke kantong jas suaminya. Ya, ambil masukkan ke kantong jas suaminya. Sebanyak-banyaknya, 2 jari aja ya. Wah, lumayan. Puji Tuhan. Masukinlah ke kantong suaminya. Ya, ini untuk bekal nanti ya. Masukin. Enggak apa-apa, memang nama lo do permain namun lah mangaluliak ka narikoti. Mau lihat ya mak. Jadi songonima amang inang dison nungat apa pungu tupak. Sianak kana marholong ni roha dihita. Monotok songoni pion las marohatta. Mangido martanya kita tutu hatta asang giat di balos son maribagad da balos nyaka. Nak tazalon tuak kana makaholong hita. Jadi monotok songoni pion asa disipaninang madoh dengan tuak kana rikot tu pardalanan ni ngol tatukyon pinasahak ma tuinang lasma rohamuna atenang. Mau lihat mau lihat ya mak, jadi songoni maratulang nunga sipul behai lawa mangido pangorupion si anak kana makaholongi hami jala nunga bui be udutat ta kaulauta partikian hopasatami matuham dos marohata ulau kamu. Jadi ima atong ngolo songoni jolo masih pasada tahi hami akan amarha hamarangi molo hami do parjolo. Jadi songoni ma dihita amarha hamarangi goparanyo putta raja sitorus takas tui sisada lulu sisada anak sisada boru do hita sisada las ni roha anak sisada do ni roha do hita na salilingon adong do hatani na tua-tua na madok merluga inna solu bolon merluga manopi-nopi molo hahana nagabe suhuk bolon anggina managabe persinabung manang panaboli dihamuang kidoli nami takas donoang diulot tasadarion siak kami goparanyo putta raja siakangan si raja pane managabe bonani hasuhutun diulot taon alani posrohan nami tuhamuna ang kidoli nami asa pia satai me partikiat tuhamu asa hamu mana gabe raja na pinatujolo diulot tasadarion jala lu soksongani manang dihamboru nami disommahamu asa sikap-sikap pamo suruh ni raja ni hula-hula muna partikiat ko pasatami matuhamu ang kidoli nami sahadio boy majoy. Mauliate ma dihamu hahadoli nami raja pane nagabe su bolon diulota di bagasa sadario toho mai tutu song hidop nina tua-tua molo diglugau solu bolon udulan magoli-goli bolo hana hasuto bolon anggina ma pasinang do panaboli oppe hahadoli gutaro kami jal hulau kami mai di bagasan las ni roha songonima dihita paparan ni raja dori raja sibitongan narakulus marhatta teh tapasama tu ang gidulita raja boltok asana sila ba nagabe raja iman nalao mangalusi sukut-sukut ni hula tulak ta raja hutapea ope dihamu ang giduli nami raja boltok hamu mana masih aturan nagabe raja pinazulu pinasama partikiat tuamu betima. Jadi mau lihat ma di kamuna bonani hasuto bolon nah bahasa haton pakateono tuhami yang giduli muna di jalo hami mai di bagasan las niroha dohot uduk niroha
Suak songone dihamuna ahadoli Raja Dore. Nah pasahat tu pakai tayo tuang giduli muda Raja Boltok. Dia jalo hami may di bagasan las niroha rap mahita dinamangulahun. Suak songone ma dihita paparan ni putra Raja Boltok. Takas disadarion hahadolita. Dia suguto bolon hahadoli Raja Pane. Hita matung Raja Nadi Badulu Raja Boltok. Rapma sadama rohatta. Ala dai sondo na tua-tuai oppu manotar. Na tua-tuai ma nagabe mangalusi sisa-sisa ni hula-hulata tulang tar Raja Hutapea. Ngados rohanami na tua-tua. Na tua-tuai ma na Raja di Bajolo. Masa babatikan untuk na tua-tuai. Amat taraja, inatta namora buru saluhut na ita naliat na lolo. Ala nang urutat tama nang makatai do hula-hula Raja Hutapea. Asaris mahita manang nangi, rap pahuti huton, pasikopon ulat ta sadarion tapahohobema dengan tabiate. So ni manang di boru nami, asa mangarade mahamu, pehutiut laos mangulahon ulat ta asaboy marture saluhukna. Perjolo may ito tutumadok malihat ito matan na marture bata. Di siala asi doktor ngihana. Boy hita saluhukna. Marna tapak di gibawa sa kahibason. Di bagasal las ni roha. Do di hasadaw ni roha. Di hita waparno putra Raja Boltok. Moliate ma di dostahita. Nok pasahaton gabi amar na pinajolo lawan mga lusi si sukun ni Huta Raja Hutapea. Songoninang hahaduli nami Raja Dore. Mulai ati dia muhaduli nang mga partikion tuhami anggimo. Tarlumobi ma dihamu dahahak paparing dopung. Raja Syakangan, Raja Pane, khusus na paparing dopung Raja di atas. Mulai ati hahaduli dihapar siyam muna. Asima rohani Tuhan buat kamu tu ditangyakta. Ajar-ajari hamu anggi munaon molong na hurang lebih. Ima pangidua siap kami. Tarlumobi ma dihamu. Nao parsanga bihami. Horong ni hula-hula nami. Do tulang nami saluhuna. Hula-hulai. Raja Situmorang sian parlitan. Tulang nami Raja Simanullang sian batu nagoda. Patakasati tulang ate. Bona tulang nami Raja Simanullang sian dolok sanggul. Molutuk salah panggoran ni Huta Raja nami pengot tamu hami. Aleng molok sikok melihat ma. Tulang rorawat nami Raja Huta Soit sian si borong-borong. Sahatu hula-hula nama Ramaranggi. Raja Ipakpahan siya dolok sanggul. Raja Nabi Tubulu Sepakko sian parparean porsea. Raja Simanullang siat dolok sanggul. Raja Munte siat dolok sanggul. Raja nami Raja Bolon. Tuk soposta rohanami supir tarotok nami. Mengadopi hula-hula nami. Ia sejolo tikina anon. Liano mu patu penutirok kami. Dung di pasatami. Tuhamu tiki. Takas do Raja nami. Dijolo hamu Raja Partogi. Di tonga-tonga hamu tong Raja Penuturi. Di budi mahamu Raja Pargom-gom. Buat tulang, nat tulang. Ngati pak parhudulmu. Atau moliate ma gabi jala horas. Di dongan itu hatta meita mengutun ulat sadarion. Songonima. Dihamu hula-hula nami Raja Hutapea. Molosian hami Raja Sitorus nunga mangarani bihami. Tauduti molota. Mau lihat ma di pasar nami tuhamu Raja ni emang muru nami. Upak hai majo partikiano namang baru. Asa masih pasada tahi hami namang dongat tubuh. Songonima dihita namang dongat tubuh Raja Hutapea. Tolu hita
namar marangi siakkangan ma Raja Uluan, sipai dua Raja Bonanionan, siap pula manak sipai tolu Raja Tubana Hapal. Di ulaut sadarion dihami peparan yo puta siakkangan ima Raja Uluan. Idok hatanina tua-tua, hapas sasorha bonak sahasoli, ahana hasuhuton anggidoli ma panaboli. Open waeng, kupasa taimar tuhamu anggidoli nami. Raja Bonanionan do Raja Tupana Hapal. Asa mangarade mahamu laho manukun Raja ni Parborota Raja Sitorus. Kupasa apa tuang ginima laho pasikopo pakatayo tuang gidolita. Botima. Jadi mau lihat tema dibunan isu nami na pasahato pakatian tu tuang gidoli muna songon hita peparan puraja Oluan. Yesuak songori ma dihita lamar dongat tubuh peparno puta puraja Hutapea nagabi. Takas do tulul maya nakonyo puta imasyaham Raja Puraja Oluan. Si nomor 2 Raja Bonanionan, si nomor 3 masih purata ima Raja Tubana Hapal. Takas do songon pandohan ina tua-tua tinali kulit-kulit tarida holi-holi. Molo hahana marulaun anggidoli managabe Raja Panopuli. Suang songoni sabalikna. Jadi mangido mahami tuhamu anggidoli nami Raja Bonanionan do Raja Tubana Hapal. Asa hamu matoktongan na mangulaw-ulaw ta bertikion. Dinalaho manukun. Raja ni Boruta sok-sok ni haroro di akka horong di hula-hula ta dot tulakta. Alani ang gidoli pasat hamu mo hami mapatika tuhamu jala hamu mamadu sitai ise mahamu nagabe Raja Rapida Julu. Butima. Oras untuk kita semua. Puji Tuhan untuk kedua mempelai bahwa hari ini kalian sudah melaksanakan pemberkatan nikah di Gereja HKBP Duren Sawit. Kami atas nama Opo Raja Tumanapal se-Jabotabek mengucapkan selamat dan kami untuk selanjutnya kami akan menyerahkan untuk acara adat ini kami akan menyerahkan ke adoli kami. Itu aja, Tuhan berkati kita semua. Maulia tema di hita sudah peparan yo puta nagabei operaja Hutapea sejak beritabek. Dengkat do merdala tutu ulau pesta wujud di bagasa tikion. Sadaro hita peparan yo puta operaja Hutapea si sada boru, si sada anak, si sada ulaun. Alai sok nidok ninda tua-tua tinapul huli kuling tarida holi-holi. Molo hahana namarulaon anggina ma panaboli. Di bagasa tikion nunga di basa tamu tuhami. Hahadoli nunga di basa tamu tuhami. Laho bangula pesta wujud di bagasa tikion. Ujalo hami mai di bagasan lasne roha. Jadi puang nunga di basa tu ita paparan ni Oputa Bonanionan. Upasama tu amani reksi helani siaturi. Jalo mabang ulahoma di bagasan lasne roha. Mau lihat Setabi godang ma diluluan na pinarsangapan. Amat daraja inato suribada di hita saluhut na liat nalulu nahu malunon. Amang raja inang suribada di partikyanon mulat tamatutu makatay doho raja ni pamurota. Hubaydo doho hormat tu hita saluhut na. Tong mahita hudul dengan atawi tapasonang rohata marsi tangi-tangiak kita diaka pakatayon. Lasonima nang dihita namarhamaranggi
Hatani na tua-tua matutu na madok. Uli denggado tau-tau bahatubuan ni pora-pora. Uli denggad dihitakkan na mardongat tubuh. Molong ngajupang diakka dos niroha. Di dos nirohat ta di bagasa sadaryon. Molotung au petutu di patamahamu diakka pakateta. Ujalaw mayatong di bagasa pos niroha. Jala di bagas pos niroha doau. Molotung au pendon naman nariason. Tong-tong do hatani hita hutapea anggona na interiasonku. Atau dia kana hurang tok-tok kita masih pangauta. Asa tapuna ni si bagading diduluk ni pangiringan. Oras jala gabi hita saluhut dia kana marah-maranggi. Tong-tong mahita masih pairing-iringan. Lasongoni manang dihamu buru nami. Asa tong-tong mahamu jonok tuhami. Dia kagugumuan non. Tong-tong do mangidu hami. Asa tong-tong sikup-sikup hamu di namangido dia kagugumu hami non hula-hula muna. Lasonima nang dihamu nahu parsangapi hami hula-hula nami dohot tulang nami. Hula-hula nami rajai-raja pardusi, tulang nami rajai-raja silalahi. Tulang robot nami rajai-raja pasaribu, bona tulang nami rajai-raja hutajulu. Hula-hula na barang-barangki rajai-raja silalahi, rajai-raja sidauruk, hula-hula na majai, rajai-raja simajutak, rajai-raja pardusi. Raja nami dijolo tutuhamu sia duo dipudi sipai maut di tonga-tonga tok kamu pangalapa puda. Posroa nami raja nami, dia kapak katayon nami no dohot raja di pamurun nami marga siturus. Dia kana hurang lubui, asa tong-tong raja nami teroihamu hami dia kahurang. Nang dipartikero petitu raja nami di nama mulai hami makatai dohot raja di pamurun nami. Dan dibagas pos di roha hami raja nami mangulahon. Molo so denggat depe parhudlu ni rajai. Raja nami tung takas do nakihu batu pahami hudulan dihamu. Raja nami molo tung so ni pe partordingna. Alai naung takasma di halagulu nami hamu raja nami. Boha raja nami kadenggat be parhudlu rajai. Mau lihat batu raja nami tulang na burju. Ano molo jupang dia kapartikian dapot diopasna. Rodo kami raja nami madapotok kamu salutu laulan nami do tulang nami. Mangido paniroyos siya kamu salutu laulan nami do tulang nami. Mau lihat ma dia mu hula-hula nami do tulang nami. Lasoni ma ni hamu raja siturus. Nauli tulang. Raja siturus anggo kami takas do ingot dipoda di natua-tua nami. Akka da tulang do hamu raja siturus. Dang marimber hamu raja nami. Alai raja nami monotungan non. Dihamuak kada tulang nami di pangguraut tadi ulat tadi bagas sadarion hugurau kami amang buru. Raja di buru asatung diggamma ulat ta. Kolak kaluar seger bangon tong-tong do hami. Hamu do anggoda tulang nami raja turus. Songonima dihamu raja turus. Jadi songonima nang dihamu amang buru nami marga siturus. Mododung mangara dihamu ang buru wadus maruhatta. Asa tauduti ulota. Nauli raja nami nga mga radihan. Mau lihat matutu dituhatta. Mau lihat ma nang dia kaparpungota dia pala partikianon. Amang baru hatan ina tua-tua matutu namadok. Asa pitu mata ni hari 12 mata ni bulan. Di nama mulai makatai mahita tutu raja ni buru. Asa tung denggan ulota pasahat tabuma pinggan panukunan. Gawe matutu akop ina horas itu pa asid holong nyamata na mertua dewata. Artia mulani bulan sebasara mulani hari. Alan yang mulat temat pakateo pos marah raja nami. Saat naik matong piga penkunan. Ala baris-baris nigari tong di rura pangalon. Mododunga tong diuluan. Dasnya karaja. Tabba ma akapar sole do parsamotan. Ope di nami. Mamu. Pasahatau ma tu raja. Mau lihat ma dihamu amang buru nami. Dison nunga di pasahat tamu tuhami pinggan panukunan nahot hudulan na. Asahot matong jong songon paunggasan tipak songon ania. Hot dihamu parhorasan tipak nang parsaw. Namarisihon parwe sati parwe napir napinitasian bota-bota. Asa sati madigi sati matogu matong paparata. Matoro bari burjala matak kaum marjuara.
asa pirma pokki bahul bahus pasalongan. Pirma tonton di hita saluhut na bungon, laju-laju nang pangomoan. Laos di bek kamuro di son amang baru na puras si rumah bulung, hasoloan ni baru ni raja. Namar dongat tok gabir itu tuh siat dairi hapur rumah siat tuba. Asa di bibir matong anggodaina di tolonam ma anggota buna. Sibasidak panaili si Paula Hosana Loja, anggosita sita ni rohatai, pasauton matong amat tanamar tua, debata. Laos di bek kamu ma di son amang baru ring di situ suara. Sipasikop dabu-dabu matutu amang baru sipatiur paretongan. Sipademang rohani parinda masa anak kana horsuan. Asimat tong rohani debata. Asa lau tuturna tong martabata bakalas ni rohani hita. Dinalaho mangiahi gulu-gulu. Huhut mayatong di bagasan las ni roha. Atau ang buruan doroso manukum pahami. Parjolo majo hupasatami. Odolan ni pang pinggan panukunan. Asa buaton nami ma sianot tulu ang baru. Ang giat matong tubung golu-golu dihita saluhut na tujuluan yarion. Nabar jolo sahali. Oma pinggan panukunan tuhita saluhut namar-hamaranggi dusroata. Ang gosa danarion ate. Pasikop pun na urak sikop ngomong ko hina urang go. Ano mo lutungan doang kana urak sikop. Oma patu-patu bokko pasikop pun. Alay dorong satu si do surata te. Upa masuk maju tu bagas sajut do surata. Lasonima dihamu amang guru nami. Amang guru takas do nakit di pasahat tamu tu hami pinggan panukunan. Takas matutu pasahaton nami. Sada sian odolan di pinggan panukunan gabi pinggan pangalusi. Natong-tong marpangiduok kami asa tong-tong sada musaluhut raja di buru nami. Dinalaho mangalusi suku-suku nami. Buru nami pasahaton. Moliate ma raja nami. Idok kana malo, mulu magkuli ngog sa bangunan, mi pargosi. Boduduk sahat tok sada pinggap panukunan, mula may sada gaya pinggap pangalusi. Dengan tujuan, asa sada hami, Raja Sitorus mangalusi, si sesukon ni hula-hula nami, Raja Hutapea. So ni ma dihita na maranggi, mulutung tuaw pihasahatan ni pinggap pangalusyon, songo pangidwak puna parjoli itu, dos matahita, dos takapta, mulutungong na hurang lobi, rak mesya jarak-jarak kita. Bolo nang masih kopi hitan non jolo saya maju non ipesa lawi ta masih kopi. Songo ni raja nami, sian hami Raja Sitorus nungabe mangaradi mangudutu lotta, poras ma jalagawi. Mau lihat ma tutu amang buru. Marpungu gabe, marpungu oras mahita ditupak asidot holong di debata. Dinahudul hita di kursi namar pangsadianon. So gatina maktiar mau tutu dihita amang buru. Anggiat matong tiar panggabian. Tiar parhorasa dihita tupakon namar namar tua debata. Di jalur di jabuta pangatara bangat basanon. Pangatara nena namar sangap mau tutu pare basan di buru nauli. Asanggia tatong atar anak tubuh. Dot buru may sorang. Di bona dia suton, sorry mak tong dihita nabungon. Abang baru wakona may tutu sa jolo ni nang din asa ni nung sa jolo pinangad do asa sinukun. Idahan nala sinung matahabo surhon, lopan na tabo inung mataha sagaton. Aik si tio nunga taparsailihon. Papuras matutudagi sa urara may tubohi, si pasidak panaili si panayak kuliholi. Asa bagot na marhalto nagtubo di garda ni Rubean. Jumbolo may tutu marhalto jalo uli mulo marmeang. Mok terhis raja na liat nalo na majalo. Tubuh di hamuang buru nami sikat ni na mangalean. Amang buru di hatan si pangano ni marpabu ama hamuna. Muliate ma raja nami diamatta na martuare bata. Nang mangaleo paso-paso nawita sa gaton nakni. Nung nga sa kanila na dotuay. Busur manit dalas. Sob buminum asidotio. Songoninang marlepat tujuh na tabo. Yan naman ko matutur rajai disituhun ni idah masak naso rajai. Tonggo sawan hata namin na parjolo. Mardak kataduk marbu holi-holi. Gorak si butong-butong otis si bitodi. Asasi tiji masya pa hodong nailas ni Roma.
tuk songoni ke raja nami nabu terpatupa dewatama namang gohi pasu-pasuna asa bakot namar hatong matong menyagatun marmiang horas meta salu na nama kasyagatun tutabba nama dihasutota na patupa raja nami raja Hutapea mengalusi sesukuni natua-tua raja ini bangga biar perhorasan do hatani raja nami songoni ma mau lihat ma tutu amang buru di nama nukum matutu hatanami di situ ida masak toh lepan natabun atas sagatoni marbawa matutu hamusia julu jauh nama do pak kodo main bagabi hudung beles di rumah si gabi si horos nani atau hukum di julu di raja Saluhut naliat nalolo na bigesa tuat tamatong napalumehoni asa tuang atahasi haudolo katahora abat terbatasi sariona sasi di paujak kom matutu di hamu ala itu tu amang buru marakup dan nauli mardongan naringgan asa takasu jupurba takasu jokola takas nama rumah takasan nama mora si takas ni panggabe si takas ni parhorasan takas ma amang buru hatahok kamu moleate ma di namar panakasi rajai di hari-hari nasalpu nukpados tai hita lao pabor haton anak kota mamukka persaripion na baru na pinatupani pangulan huria di bagas nabadia ima joron itu hatta na sugut nunga tapataru i anak kota majalo pasu nabadia i anggia matangi pengedotta martinangi marbinegi amatta na bertua di bata dioloi ma akka pangidotta adorak sahuduti raja nami dia kabang eduan ni anak doh burutta na dua suluton nakimu lo tungok peta bereng nagabe berbeda alai raja nami ama mereng terjawab dengan hal na positif rara makui do hita mula marpesta marjala pengantin sasong raja do dirgat dopat langit ate alai mula tabereng nakin borungu nagai waromen nami anakmu nagai lanam mulai masuk sebab mulai mengirit tanyak tamatan mertua merhide-hide kita pulangna laos ima raja nami ditikyon di pangiduan nami ele-ele ngami las ditikyon mahami raja nami manggoi ulotta asagabi ulon nagok ulon adat besamma taulaun ni raja nami budi ima raja nami mau lihat ma tutu amang buru nungwa tutu marsialusalusak kita songon suari nugum nauli marsari ngarumay tutu tinggal songot tek ni hasapi magudupi natoropong songot sarune ni pargossi dinawar panakasi mahami tong siakku di panggabe siakku di parhorasan takas matutu amang buru di atau kamu tohobay tutu nakki di manugot nyari rap maudur hondahita di anak kotai di nama jalo pasu-pasu pardong sarpeon na sida marhite-hite na poso di tuhatta nang pangiduan nami tong asimaroni debata asa tumi ubur nami dililita dorna asa marura na sida tuturu siban nagopas mardak itu lambung siban na tongam marjujungan itu kijang siban na jagar asa uli pinggap putih uli nam pinggap pasu horas metong boru nabi napuli huhut dapotan pasu-pasu abang baru las tinggil do si perion nami di hatamu nama dok asalaus di partikieron di parpungaton las isom hamu pasahaton sob bani adatmu tuhami hula-hulamu marga Hutapea ido raja nami namar hata sinamu mahita amang buru raja nami mau lihat matutu di hamu amang buru nami dak tutuhal batu dak dah sibora dak tuturat datu ajaran namar roha nama lo jado hamu jana simoto adat amang buru tu takas do moto hami anggo hamu amang buru nami marga sitorus dari paidu hamu anggo sia doangan ai patni gaza tu patni hora anak ni raja do hamu nang pahupuna mora nan di partikian do honon nami matutu kitu lili nami pawadu juga nami ulima ni binami ko hamuma haju nami atong amang buru atau namang buru kumasiani tiga ma amang buru horbona tiga hodana tiga lepuna amang buru suang sonido akar ringgit atau namang buruku asa tong tok kusurati hawi amang buru isol hupatu wamen nonak kenganana lo sa tau ma amang buru moleate matutu raja nami tohoro songon edok menakin dak tutu habbadu dada sibora dan ajaran dabisu ajaran namar roha raja nami raja bolot tuk sanga bohamu dihami saluhutna
Jala tikos do pangi dua munai. Asapa soton nami horbo hoda do lobu. Ale takas do woto hami hamu raja hutapea. Beri dari lapedang merdaka belum bira. Rekod do hamu angko ciadongan. Ale murad do hamu diaka nama roha. Raja nami raja bolon ele-ele do pangi dua nami. Molo betung. Sisa lima ngeleko kami raja nami. Ima lobuna, ihodana, ihorbona. Arab do nami raja nami. Bagai biau kawa pangi dua nami. Parsinamo nahibul mami raja nami. Mau lihat tema dihamu amang buru nami. Amang buru nian anggo di bagi dua nami naking asa tong si sada kurahonomu. Ala itu tu nunga marpangi dua kamang buru si sahali bangilikos si sahali manobahom mamu di sobenaedat na nangis si pana satomu sinamot ni buru nami. Amang buru takas maju baliat tu hami akan warawarangi. Nauli raja. Asa tong si sada panggabiuk kami non. Nauli di bagi raja. duamu. Lasong lima nang dihita saluhut paparan di puta suang soni buru songoni nang dihamur raja ni dongas sautan nami. Takas do tapai dihut dia kapakateta dohot raja di pamurota raja margasi turus. Taringot di sopan adat sinamot ni buruta nanai si pasaton nasida. Di bagi dohon nasida asa tontong si sali mangelikos si sali manobahon nasida. Opetong asa tontong si sada pakatayok kita si sada panggabehon. Dina pangiduan di raja ni pamuruta. Hubaliat tembajo jumodo matuhamu buru nami. Kamu jo padabot buru nami. Buru nami. Molate raja nami di ita boru tapea namang boru tapea ngaro gora-gora sekula-ula tatu ita sobma ita. Na may rasa Hela. Jadi mau lihat ya mah tuhamu hula-hula nami rajo tabea di berat kaduhan pertikat tuhami buru muna. Anggosya kami buru do bere molongalah serawani rajai las maroha nami ak keburu. Semua ni mah mau lihat ya mah nangi utum mahami raja nami. So adong odol ata ni raja ni pamuruto nate tu bariban nai. Buaro hana tulang. Toy mak posro nami dia kagugumunayan no tong. Buaro hana ngajulok pendekatan. Jadi lah soni manang di kita namarabarang ibu adus marwata. Molo au pedon da manaria son tong mahatata salut nete. La soni dia mu raja ni dong asautan nami. Raja ni dong asautan nami. Bu adus marwata. Mau lihat tema. Lasoni ma nang dia muna upar sangapi hami hula-hula nami do tulang nami. Hula-hula nami raja pardusi. Tulang nami raja silalahi. Tulang rebut nami raja pasaribu. Bona tulang nami raja hutajulu. Hula-hula na barabarangki raja silalahi. Raja sidauru. Hula-hula nak majae raja semajutak. Raja pardusi. Raja nami hatani hamu akka hula-hula nami namadok asas jekal dua jari takas do hamu raja nami saluhut dia ka hula-hula nami do tulang nami raja nami takas do dipahuti tamu dia kapakatan nami do raja ni pamuron nami taringot di sombani adat nanai si pasaton nasida marpangi dua raja ni pamuron nami asa si sahali mangilekos si saleman baon nasida di sinamot ni beremunai. Raja nami dan dibaga sa pos ni rohai manggabehon. Pangiduan ni raja ni pamuron nami. Molo so tong mangido paniro yun do pehami siya kamu salutorong nulaula nami do tulang nami. Raja nami o maubas na o partikyan na. Rohami raja nami madapotok kamu salutulula nami do tulang nami. Asa tung takas raja nami tutur-tutur ya muhami. Asa tong-tongan do dibaga sa pos ni rohami raja nami. Manggabehon pangiduan ni raja ni pamuron nami. Partikir raja nami upasatay matuamu hula-hula nami do tulang nami. Tuk kamu ma raja nami marsiaturan. Buru nami.
Maulia temani Tuhan, maulia temanang dihita saluhutna. Di hamuna keluarga besar Raja Hutapea. Parjolo mahami marsatta bibolo tuhamu saluhutna Raja Hutapea. Molo tukpe ausad diri borumuna sawanari hudul di hula-hula muna. Irok na tua-tua sipata sipahasada sipata sipahatulu. Sipatado hula-hula, sipatado boru. Air duduk demena doin natu gabena jadi pos rohamuna amang boru. Duk sipul nanon ulanon kembali doha muse gabe boru muna. Ate amang boru. Nauli. Saunang mama kurangnya teh di bagasan rohamuna. Nauli. Gabe jala horas. Jadi songoni mani hamuna salun na pemurun nami Raja Hutapea. Nakaning dipangidu hamuna hata panuturian. Siak kami hula-hula muna. Sonari lek kamu jolo ati amang baru partiket tu hami. Asa jolo masalah pakata majolo hami. Diaka hula-hula muna do tulang muna nasa hudulan. Jadi songani mani hita saluhutna hula-hula do tulang nasa hudulan. Hula-hula raja perdosi imahami sadiri tulang raja silahi. Dia tulang gabe jala horas. Tulang rorobot raja pasaribu. Di dia tulang pasaribu. Gabe jala horas. Bona tulang Raja Hutajulu. Gabe jala horas. Hula-hula di marang-maranggi raja silalahi. Raja sidahuruk. Buat tulang. Isi rajai gabe jala horas. Hula-hula anak majai Raja Simajutak. Gabe jala horas. Hula-hula anak majai hamisad diri. Di hamuna pamurun nami Raja Hutapea. Nakaring nungatuk takas hupayu tutai pakatemuna dot pamurun muna Raja Sitorus. Anggo hami hula-hula muna saluhutna hula-hula dot tulang manggabe makorasi mahami di saluhutna akka sakap ni rohamuna. Asa balintang may napagabe tumundalo si taduan. Ari muna matong gabe akan marhula marboru molo takas hamu masih paululuan. Boti mahata siap kami hula-hula do tulang muna. Mauliate malabok pusuma dia musalut orang hula-hula nami do tulang nami. Raja nami nung takas tutu di tiroy hamu hami salut diakka pangiduan nami. Operaja nami saudak naik tong mauliate dia musalut lola nami do tulang nami. Sonima tong nang ding amang buru nami. Olo tulang. Amang buru nungatung takas marsipaliata kami dia kana marhamaranggi. Suang songani mangidopan riyon. Sia salut horong ni hula-hula nami dohot tulang nami. Olo tulang. Taringon di bangidomu amang buru asa sisali mangilikko sisali manobau kamu di sobbaniadat sinamot ni buru nami nanang sipasatommu. Sedam kami amang buru manggabihun. Hugabihuk kami memang buru tariasok kamu ma bilang-bilang na. Naulima raja nami. Songon hata nami na perjuri nakin sisali manobau sisali pasahaton nami ma sinamot ni buru muli burumu. Tuan nami gudangna 50 juta rupiah Indonesia. Anggok kapana dayon. Tuduan. Doa pangalabungi. Pos rohani rajai. Takas do pasahaton nami. Songoni mata nami. Nauli amang guru. Molodung do di adorasio geokabi. Yang asahu babojo bilang-bilang asahu bangi do pakkata tuhami. Tuboru nami dong asahu tanami. Tarlu mobima. Hula-hula nami. Nauli amang buru martarias mamu tu salut dia mu kana marmar. Ulah maju te raja nami. Songonima dihamu raja di donga sahuta. Atik tungarong na nagstabbamu pangidot tatu ulah-ulah siyan na kuha taon ni. Adong go donga sahuta. Nadong. Atong saha matubur nami ala takasdo. Durung do tutubur to burak hula-hula. Ikot do rupan ni boru molo doak hula-hula. Nian ngawataw bilang-bilang nga turajay. Ali atik buha ala nisongon na laster hamu.
burjuni hula-hulai aku sidohonamu pasapar tiket tuhamu Mauli ate madi hamuna hula-hula nami raja isitorus. Dina mangali atiki tu hami boru do bere. Le kamu majo tu hami tiki asa hujau hami majo boru do beremu. Tu hita boru do boru isitorus. Asa tapasa tata. Sadar betul? Jadi mauli ate madi hamu hula-hula nami takas do nakin hupai huita mi akabur do bere dina marhata sinamot tamu do raja ni pariban nami hutapea ya hata sia kami raja nami mangihuton hatamu mahami sian kami bodo bere song lima wadong abau liate ma alai anggosonari tulak taroi tulang mude hula-hula nami ate oleh ma alana sering ora mar paribak kamu gabi lupa ate jadi mulate ma songonima dihamusa luhut orang ni hula-hula nami do tulang nami raja nami raja bolon nunga takas di pehuti utamu dinama katai hami tu hula-hulai raja hutapea labok tamu do pangalusina sida alani raja nami mangido panuturium mahami sak kamu asa sikop ulaton pertikan na pas satau mas sadok hula-hula nami do tulang nami marsa dan roha mamu baru nami adong rami isi angko rami isi ate adong garong Mauliate ma dihamuna amang buru nami Raja Sitorus napasahaton pakatayo tuhami mangido panuturion sian horong ni hula-hula do tulang atok kupat kami jo satok kitikyon asa mardos ni roha kami hula-hula do tulang munate tuhita tulang dohot hula-hula nunga roa mang beruta mangido paniroyot tuhita jala sahak matuhita saunari pakatayon ima hula-hula si tumorak siap parilitan tulang si manulak sian batu nagodang bona tulak si manulak sian dolok sanggul tulang lerobot huta soit sian si borong-borong hula-hula namara maranggi raja pakpahat sian dolok sanggul raja nabitupulus sian si pakko sian parparean persea raja si manulang sian dolok sanggul raja mutte sian dolok sanggul ise mahita napasahat pakatayon tu rajanya mangburuta dos marohata mauliate amang boru raja Sitorus olo tulang hupai hutu tami do nakinon pakatayo muna dohot horong ni hula-hula muna raja Utapea olo tulang tungina maulina jalalas roha ala naung dos hata do rohamuna lao mangulahot akau laota naulina denggan itikyon atok songon nandok na tua-tua mapasahaton balitang mapagabe tubudal hoskadoan arimuna magabe molo nunga hamu marsa matuto horas ma moleate ma raja nami dihamu saluhut horong di hula-hula nami doakan tulang nami nunga pos peroha nami nunga piribetarotok nami nanak si pasaton nami tu hula-hulai raja Hutapea salai moleate ma dihamu saluhna songonima raja nami
nunga takas na kidibegahamu pangilikku tu baru nami panuturion sian hula-hula nami songo pangiduan naima tong hatakku sonari songo nima raja nami mau lihat ma dihamu amang buru nami amang buru nungatung takas tutu di teresuk kamu bilang-bilang ni sinamot di buru nami nanang sipasatomu tu ami hula-hulamu jada takas nak yang buru diharau kamu gudang nga 50 juta rupiah amang buru olo tulang anggota ringo dusiuna pang naupa doa kepanadayon takas meyanon alusamu di tongan di Magajana serani rajai mau lihat tempat tutua mang buru nungatung takas di tariasok kamu bilang-bilang di sinamot nanay si pasatomu alay tutua mang buru takas jo magido partikia kami asa takas jo pasahat tubonani hasuton nani nauli ang lasonima nang dihamu bonani hasuton nani takas do tapai itu dia kabakatata do raja ni pamurota taringot di sobbani adat nanay si pasaton nasida tuita nia takas do magido na satu sare-sare nakki goraun nasida di sinamot ni burutta alay tutunung amra pagiduan nasida si cali mangilikos cali bahon jara nunga tung takas tagabihon jara nunga tung takas di tariasor raja ni pamurota ima bilang-bilang di sinamot na nang sipasaton na tuita di hataon na sida gudang nga 50 juta rupiah taringot di pang naupa doa kepanadayon takas may tutu alusan na sida hata ni na tua-tua matutu na madok asalata penalata duhut matutu si bubuton hata petong di hata raja angguak ke keputusan ni tong do jolo pasahaton tuha sehuton upasantai bertiket tuhamu hasuton nani Pauliate ba ang ginuli raja nautakas upajuruhem idok kamu akan tua-tua do tadok muma tadoku padok muma padoku alani upasa maki putusan itu dama gabe ba ida kana marhabaran mau lihat ma dihamu bonani hasuton nami takas matutu di patari dauk kamu natong to sisa ulau kita tardubu bima di ulau tadi bagasa sedarion mau lihat ya dihamu bonani hasuton nami lasonima nang dihamu amang buru nami olo raja nami takas do amang buru hupaliat to dia kapak katon nami tu hasuton nami jaranunga tung di bagasan hasadan nurohan taringot di sombadi adat nanai sipata tomu hatanina dua matutuna madau habang aporik ditiki haliun nagodanggo nautiki asal ma lasroha pangalea huga behok kami may amang boru sinabot ni buru nami asa tong matong di bagasan las ni roha romahamu amang boru pasat melihat ma raja nami songonima hita bonani hasuton asa mangarari mahita duson la pasahaton sinamot ni parometa tu hula-hulata raja utapaya musik jadi asa jom-jom kita pera jom-jom kita
Manjalo ang buru nami situ agesihan boru tapea amaria. Napasahaton Joyakim si Torus do Bori Rajai Boru si Manulang Amanianti. Musik. Selamat Jalo. Anggona mong baru pasahat tamuma upatulang tu hula-hula nami Raja Pardusi. Lasonima Dihita hasutan nami. Laos di partikyanoma tapasahat pinggam panganan tu salut horong ni hula-hulan ta do tulang ta. Dosurat tamang buru hasutan tama. Songonima sian hita bonani asuton. Asaheme ita pasahaton upatulang. Tu tulang ni Parometa. Songonima nang diamu hula-hula nami Raja Pardusi. Raja nami asa tong-tong mamu mangaradi di partikyanon. Ro raja di pamurun nami lau pasahat upatulang tuhamu hula-hula nami. Lasonima nang diamu salut orang di hula-hula nami doon tulang nami. Tong-tong mamu raja nami mangaradi laos di partikyanon ma pasahaton nami. Pinggap panganan tuhamu salut horong di hula-hula nami doon tulang nami. Asuton nami asa mangaradi. Buang abang aradi hamu. Abang pada nami. Gabi ama. Naing mada botok hula-hula nami mai beda bang musik na ubartus. Gabi ama.
torong ni hula-hula nami do tulang nami. Raja nami ati tungadong gope. Na susikop saat pinggap panganan na pinasat ni asuton nami. Radi dope kami raja nami pasaton. Molo tung adong raja nami na susahat dope asa tong toak kapariban nami suruh amo matapatok kami hujulu pasaton nami may di bagasan las niroa. Alay bolo nga sikop salut na dia mo salu nula nami tulang nami mauliate ma dia mo salut na. Taudu ti ma usay mang buru. Pasatamu usay mang buru ti botona sa amplop na majalo ando hutapeado inanami buru pardusi. Na pasahaton Victor Pariaman Sitorus do boru ni Rajai boru munte Amaricat. Musik. Musik. Pasataw mo sa yung baru tu bapa udara 20 nama jalo RN hutapea do bursiluruk te hutapea do amatasya hasatan na RN hutapea boru sidauruk 2 itu lang 20 apa boru. Mohon perhatian kepada pemilik mobil dengan nomor polisi B2928 Triple F, mohon digeser karena mengganggu mobil yang mau keluar. Sekali lagi kepada pemilik mobil dengan nomor polisi B2928 Triple F, mohon digeser. Terima kasih. Mohon maaf kalau ada informasi kali tolong minta waktu, jangan main cut. Saya minta dengan sangat ya. Kalau ada minta waktu silakan, tapi mohon izin. Karena ini acara formal. Terima kasih. Jadi mulai tema napasato na dua Nur di Sitorus, Borgultom Oppo Marcelino. Pasatamu musya amang boru tu na boru na tulu amplop. Hasatan na amang boru nami Sitorus boru hutapea. Nauli raja nami. Napasahaton amat tadomu Sitorus do boru ni rajai boru pasaribu amani Hans. Musik. Amang baru pasataw mo sa amang baru tu goparan ni o parulian 5 amplop hasatan na Sony utapea do inanami baru manulang. Nauli raja nami. Napasatan na dua si Benar Sitorus baru nerajai baru sinabela Oppo Natania. Musik. Musik. Oppo Situpak, Oppo Sisaba, Opapulu Amplop. Hasatan na Situa Firman Hutapea, Boru Sibarani, Amani Amelia. Nauli raja nami.
napasahaton amat tapat dapotan sitorus do borindajai borusiaturi oporogate. Musik. Musik. Tamu yang baru tugo paran di opu panakak opa pulu amplop asatanna jeu tapea bursi majutak amani Andreu Nauli Raja Nami napasahaton na tua-tuai anak ni babatuan Nelson Sitorus nama alak boru najai boru tapea. Musik. Tulang na berju, tadado hubereng nang masilawasan natin. Ito mo, mula ati mataluti. Pasata mo yang baru tu pengurus punguan ni opuraja utapea do boruna sejabodetabek. Sada amplop hasatanna kaduai Rendi utapea do inanami boru tagadu. Nauli Raja Nami, napasahaton amat tamana Sitorus, boru manur op waksel. Musik. tema diamu amang buru nami amang buru asatung sukup kami salut nama rabarangi siko dapat dipinggap panganan pas hatamu ma amang buru pinggap panganan tu kami salut nama rabarangi Nauli Raja Nami ayang goberek pangiduan ni Raja Isor Raja Parhataro ale-ale kami nama sa protokol poster hani Raja Mi na ngoma nama jusi nak pedahak protokol nama ju ate Raja Nami naul musik asa jonjok kita jonjok kita musik. Saluhut di tanah maranggi pos marohatta saha manno piga panganan tu ita saluhut nate tapai mama inganat tabi matutu jadi amang buru tung takas di bagasan las di roha kami
Ala itu tuh amang buru marningo dohami diha perhudulan. Nauli tulang. Boha amang buru do surata ise mahita na pasaton ise na manggora amang buru. Moliate meraja nami. Hami mana manggora. Barapa saton menodua suton. Atau sonmer Nauli Songonima dihamu sadok horong di hula-hula nami tulang nami. Raja nami, Raja Bulun neng Roma hami mat dapat kamu. Pasahaton titi marakub akasin asur hamuna. Mengeradi mahamu Raja nami. Songonima nak kita bonania suton. Bisomma tabuah sude. Pinggap panganan tu horong udah do tulang. Lasonima hasuton nami. Asa Roma martapak tu kita julujo, madapoton hela siaha. parhudulta. Lau pasahat titi marakub. Akahela. Pinasatu amu hasuton nami. Mengarade mahamu Raja nami ate. Agire. Bapak dua, siang gua semua lakon ni rohan tu bah. At kusong nama si tumuan. Aku berat bah. Rakwa tu enggak tahu ni. Itu laki naga bapak dua pasahaton ayat tu. Ada kita berat gitu. Ngabe? Ngabe? Ngabe nga mangaradi, mulong mangaradi pabuang mo. Gabi bang. Ngabe? Gabi bang. Atok para musik nami. Gabi bang. Ilang roh kami para pagula-ula nami dan tulang nami. Badang ang tulang kawan. Horas. Horas. Dihamu hahani para hudur nami. Raja Situmora. Tulang ni helanami. Hahani para hudul. Ido ada doh Diulaut tapal sadarion. Takas mato hamu. Si jalo titi maraku. Beremuma nagabe helanami. Saya dirok kamu akan tua-tua do. Hot jawi, hot doi berjulang-julang. Tung baru bisa berialap beri hot doi baru nitulang. Alani ahari parhudul. Godang ko hutalohami. Sinabot ni Borutay. Sebagian sian sinamoti hubuak kami do lao sebon nami tuap. Doton Lasma Rohamuna. Hubuak kami do tangko-tangko na bolon. Asa sisa datangnya kita tong di rumah tangga nih ya anak tahun tanggo tok tujuan on tanggo do pertuturun di hita hubung kami do tuak takasan asa rap mananyakom mahita tong di rumah tangga nih ya anak kotai saut di jalan nasida takasin noju purba takasan noju akola takasi tahu halahina rumah tangga na tong mamora takasama maduma. Jadi ope ahari parhudul
Dendamang mak. Jalo hamu mak. Jalo mak. Oma. Tanggo na bulu ni. Do tuak takasani. Jadi. Pandinami. Gabi amang. Ala lo pasahaton. Titimbaraku mahami. Tutulang ya hela nami. Gabi. Lang jolo dia lusia mak. Na hica-hica. Uhud. Doguna dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Tetapi jo. Ido. Jolo dia lusi do. Tetapi jo. Jai nakin kata kaso pasatami akan nauli na dengan itu hamu hangan diperhudul. Ope pasatami matu. Mauliate marituhatta, mauliate manang dihita, tarlumobi madihamuna angki parhundul nami, mauliate godam di pasahat tami tuhamuna, siala ni rohamu pasahat tuhami, songot ketimarakut, songon nidok nila tua matutu, bulung namar tapu inna bulung simarlasuna, alana mujinalo ketimarakut pasahatom ma pasuna. Sayang gia ma tuakka joloan nyarion diulaon na uli diulaon na dengga molo hami di jolo hamu madipudi molo hami dipudi hamu madijolo atok sayang gia matutusi sa daulaw kita marodopon borutta marga situru nunga di pasahat tamu tututu hami tanggo na bolon doh tuak takasam Sai tanggo atok pasu-pasu itu hatta jala takas tuhita saluhutna tarlumobi tu borutta pamorota marga sitori atong songon dan nidok una nakinon ia bere nami mangalap borutta molo di pardilita ni jadi boru si tumorang mai alai ba mula tu wala guboti ba mula mambuse ba gabe boru kapea jadi sayang giak ma dosro hatta diakka ulawan di salut suak sangoni sangon ndok muna tutunak kinon tumpe di lakko pirere tongdoi lubang manang na boru ni sepe dia la bere tongdoi boru di tulang. Pasu-pasu nami, tu bere nami. Sayang giat keluarga na berbahagia nasib. Songon ima, songon hata, na mga lusi, hata na uli na ninggal. Tu hamuna. Pagilo hamuma, musik ni. Pada nami. Gabi raja nami. Ala morak mami pasahaton. Titi marakum tuhaha di perhudul nami. Dia mama. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Wa mamburu ati tunga dong. Natong to na si tereso ni hamu raja di pamurun nami. Radi doh hamu amang buru mabi. Moliate meraja nami terbodoh dia duhamu dari bagasar rohanami. Ayang gok kahita na marhula buru apalagi molo posisi ni baru. Dang marna matat mangido sian hula-hulana. Laosonilo nang ditikyon. Sihol dorohanami. Daruli hami pasu-pasu. Merhite ulus. Ay takas doho wato hami. Budang do peak kanat tulangi pertunun na jurudang. Anggo sonari dakku boto be. Jadi pos dorohanami. Neris dohami ulusammu. Adong dohami kurang lebih 7.000 kepala keluarga.
Alai molo pedang apala sikko an raja nami. Anggo pangiduan nami. Anggo apala sa pulsa dei. Pasa atau muma ulos sada bakto kami. Song nima pangiduan nami raja nami. Mau lihat ma amang buru jada tong di bagasa pos ni roha mamu raja ni pemurun nami salhutna dohamu amang buru nami pasaton nami dia keulus. Alai itu tuh amang buru takas sona di teresuk kamu. Mula tu 10 sada bulung penon. Kutaria sok kami ulus serbang alai ulus tinonus sadari na pinasahat mardongan akatangiang pasaton nami do tuhamu salhut dia kana marang-maranggi atau amang buru malomahmu menagihon na 10 sadai manggora mahamang buru halasok kamu may asaro kami pasaton. Mulai tema raja nami nungali oleh hamutok pangiduan nami asabonani pulima tudul istapongan romat to kanauli martabatabama nang sinadongan. Songonima dihita bonani asuton dihamu asuton nami alasahan nama majalu ulus tua madamang do dainang asahudul mamu songoni manang diang bonani asuto solok ngepe ngotami asa tornut anok kana majal ulus unang begabi dihita terlebat mergajang-gajang anda pertikian etor uruk ma sesuai daftar naung arok tabain songoni ma nang asuton nami na tua-tuai oppu jeremi asa pasahat tauma ulus pasamot las songoni ma nang asuton na di atas panggung asara udur mamu pasaton ulus pasamot. Songoni raja nami ngamangara dewi hami. Nauli pinasatu na tutuay. Hasutot ta dongani hamu hasutoni. Dibudini hasutoni hamu nama ramaranggi. Sangyok kamu nama katai. Soni hasuton nami. Itorudu hamu. Anak kona. Dihamu lae dohot tamu itu. Apala disadarion rapita makalason do mabuan ni anak kota burunami nagabe paromai muna anak muna nagabe helanami Maria hita pataruhon ni anak kotai do cara pangidoan anggia ma keluarga Sitiruon si bualas nerohai di jolota lumobi di jolomu lae dohot tamu ibotokku tangyaku do edam sai dipargogoi ma ibotokku lumobi dilihat hai pasot dileku asa margogo hamu mengajar-ajari manogu-nogu ya anak kotai songon nang odok konido itu borukon parumaimon palabas roham ima pangidu aku dangadong lobi siani botok kuda jadi songon edok konyo pamamado honokku tebak ngamena tebak sapinur dilubak kora-hora peparamu atong laedo ibotokku toro maribur akana bisuk yatong guhut aka nama roha jala sigudak sinamot pasatok kuma ulos patamot cuabaramu laedo tito dalat dom mangido tua mata mertua de bata asa samot akana uli samot akana renggan pasahatonnya mata mertua de bata tuhamu tujuluan ni arion samain nasolu satu botean toho atong di rodangi bulan sama itaon mangolu satu panggabean toktong atong di ramoti Tuhan. Musik, jalan musik. Wah, dicabain.
Oh nama dong aku gabe dong mikir dong susah urang behita marsiha saleleng di tanoon aholongi sono makaholongi hon ale hasudungan anu ngautodo anu ngaupilito ikoko madong aku itu dengan matua Baik, masih kedua mempelai memperkenalkan satu lagu untuk kedua orang tua. Mau lihat ya Ma Inang, mau lihat ya Ma Abang. C sama dengan Do, C sama dengan Do. Ayo. Juni daingan dan terbalasa nasib tak salah saini aju awanan Tangko udah las niari Olaku moko gelengmo asa boy taruli lao manomu arina nengro mau lihat maina mau lihat ama isude pambaran mi anggi ama mapabuehi mau lihat maina mau lihat ama toh maho pandaune dingoluni sudena gelengmo toh maho pandaune dingoluni sudena gelengmo Luar biasa pengantin.
marhamu yako ibotoku borhat amaho siap tonga-tonga nami mayuto laiko nagayo kami hajit manang ibotoku Parsari yoni ikon benedo ingon hatani Tuhani tunaso jadi sila sosilang ihamatera Mololekan parangenu ilohasa pemila tua-tua matahari lama namoru di rajaho beomai ibotoku di bagas molumi bangun banyuni rohani ajar bidamai diur malak kami firmaton diri di ngongkong Tuhani bersari beoki ikon sabar doho laiku naburju mangacu-acuon ibotoko Tupahi Tuhani hamuna dua satu saur matua Tupahi Tuhani hamuna dua satu saur matua Burju bersama tua. Burju bersama tua. tinggal honong mamon haminatu amon ngaro berokapi ngati dodo di rohami borhat maho tiur malak kami marang kini ape marhuta homuse tangia kumaboru hitamardo muhasia ihutono monabai helakusi yaroba horas
mahori hatu aoni dari kon haposo dua pangaraho mano mano mahomoru marsia dopa marsia cuan mahamu marsadaroha burcu burcu homoruku marsi matua asa tanda mahoina berudi raja Astrid Nauli Burhutapea. Itulah nasihat Bapak dan Mama. Ya, mengerti kan lagunya kan? Ya, nah. Jadi pas hotok kuma tuho hela dohot tamu doto guru ulos daladon mengidut comat mertua di bata asa diramoti didongani ditogu hamu tudoluk dapat mumual natio ditogu hamu tuturuan dapat mu jabbalan daparan nalomak. Selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selamanya. Tuhan senantiasa menyertai dalam segala kehidupan kalian. Adong hatani upama nama dokon tinapulina bulung nisarak ihu tatong buluk sikoru hatok pamu boru do tamu hela mangabing anak laos itu tatong mangop paburu matutu lomakin nasilit jua lomakso binaboan tudia pehamu hela do to buruku mangalaka saya dapat munama aka pangomoan do persaulian samai nasol satu botean toh atong diredang ibulan masa atok kuma uloson tuamuna dua buruku samamu tupar horasan satatong tupanggabean toktong diramut itu musik kita mabay ditangi aku mabonu hita mardomu hasia ibu toron munamai heraku siaro kanti horas maho tiur dari pini di hongkong diki di gupat Tuhani
singkoru tubuhan anak koiran tubuhan baru asa baduga maru Untuk bisa pengantin rasoni masih tetap di tempat ya. dalam dingolu Saihot mahori hatua dari kon haposo dua panganan Untuk selanjutnya sebelum pengantin naik ke panggung masih ada kepada yang kami hormati masih Ketua Umum Majelis Pimpinan Nasional Pemuda Pancasila Bapak Yamto Suryo Sumarno SH
tauma ulus tu pamarai. Kasahatanna Saud Sitiorus Burundajai berpapan Oppu Emelius. Aset mangaradi mahatapatop. Na pasahaton Amasoni Utapea do inanami Burusilalahi. Iya. Termangaradi di Budinate. Termangaradi Amasoni. Jago dulu. Bahasa tuh mau jago dulu. Dihamu Raja ni Sturus. Di hari nauli di bulan Nadenggan di tahun Parasianon di narak merlas nirawa kita. Di ulaun ujuk ni anak kota. Roma hami pasahaton urus nagajang jalan hafal hucito rabu. Tangiang do pita-pita nami atok tua mata mertua di bata. Asa gajang mau murmuna. Lasma dagingmu. Tutoro mamatong peparamuna. Asa hari-ara mabonana hari-ara ratinga rugudo bulunga. Gabi amana, gabi hangina, ihut mado buruna. Saat dabang. Saat disulma. Saat tu 300. Lele kita mangulu. Hipas jala horas. Nusi. Pasahat tauma musir raja nami itu si manggokon hasahatanna. Na tua-tuai Natal si Torus dok dainang borna 70 amani Aditya. Na pasahaton Alexander Utapea do inanami Bursi Majutak amat Jeremy. Jadi Tuhamu Raja Siturus. Di Lasderohata di Sederion. Roma hami lo pasahaton urus nagajang jalan habal. Hut maut sitorok rabu. Si saratangyak sarabang idua mahita tua mata martua di mata. Asa si gajang umur kita salhutna. Torop poparata. Las marhata tujulun ni Arion. Asa emes tabatua ma perninggo manisiboro. De matado haroran ni si dua. Horas mahita otu di barorot. Saca ni suduma satu botean. Liling mahita mangadu. Satu panggabean. Sahat tu horasan. Musik. Pasahat tauma musir raja nami tu siapa tiapang boru nami. O manalu Burnami, Borstorus, Obrabin. Na pasahaton Oppo Bamau Tapea do inanami Bursidoro. Ihamu Manadu. Ola tupe ang kosadarion. Bawa-bawa ino. Ate. Anggo suguk muse dohono do paribaku. Ate. Jadi lasniro hatay, mauliate Maria mata mertua di bata. Anggiak ma ibarorot tuhata rumah tangga naib baruon. Roma hami mabuan ulos nagajang jalan hafal Tuhamu. Perhitian ditanya ngami do tuhata. Anggiat gajang mau murma. Teruk peparamuna. Saat menauri, saat merenggan. Jakarta tujuan ni Arion. Asa dohoram nanti kau mahujur di tabian. Tu dia bihamut tong mijur. Isi marapot anak persaudian do penggabian. Tong di dongani Tuhan. Sahaja ni soluma sahat tubotean. Nungga sahat udah tahu di bagasan Lasderoha. Sahat pasahaton nami uroson. Sahat mahmud penggabian. Sahat perhorasa. Musik. Anggor raja nami dos mata hinta
Saliopak maon. Nauli manggul. Na Barjolo, na dua-duai Joyakim Sitorus, Boru Simanulang, Amanianti, Saliopat. Nomor 2, Victor Pariaman Sitorus, do Dainang Borumunte, Amaricat. Do Sitorus, do Borinajai, Boru Pasaribu, Amanihans. Na Borunami, Nyonya Sitorus, Nyonya Pajaitan Boru Sitorus, Opu Samuel. Ektor sasusuma sa siyokan urutan na. Napasahaton, Nabarjolo, Upukoisia Hutapea, do Inanami Buruta Julu. Itoroto Julun, Upukoisia. Upukoisia, dia Upukoisia. Nabaduahon, Leo Hutapea, do Inanami Buruta Barat. Nabaduahon, Leo Hutapea, do Inanami Buruta Barat. Nabatuluhon, Tobak Hutapea, do Inanami Bursiagian, Amani Sauran. Napaupaton, Situa Leo Hutapea, do Inanami Bursiagian. Itori buat B, Nabarjolo, Nakingan, Opukesia nomor sada. Ada Opukesia. Idea situ Leo. Ada situ Leo. Oh lo, sada, dua, tolu, sahalangai. Idea situ Bori Rajai Bori Subarani. Tiup. Udah pola, alan namerek kibayad be. Ya ima. Ada Opukesia nakin dia. Opat. Idea Bori Subarani. Ay nakisi tu Leo. Ha? Ido. Opukesia. Unang daw hem. Okatuna boruna. Moruna boru sadu boy. Siada. Nah, namanya. Tore, kabar bari urosmi. Oke. Ajo. Asa boy mangarep pesawat di udara, penasahat jatuh kapten. Jadi Mauliate mari itu hatta. Diamu keluarga besar Sitorus atau do buru sonate. Pasaton nami mau dosor disadari rohata namar nasni roha sadarion. Donon nami matutu ulos nagajang jalan hafal mau citor orabu. Pasu-pasu ni Tuhan, saya gajang maurmu. Lasma dagingmu. Tutorok matong peparamuna. Hari-ara tutubonana, hari-ara maratinga. Rugudo bulunga. Ngagabe hula-hulana. Gabe anggina. Ihut madoh boruna. Saat masulu satu botean, satu tiga ras. Leleng mehitaot lut pangulu. Hipas jala horas. Saat medat panggabean, satu perhorasan. Baik damang. Musik. Musik. Tupunguan na mo raja nami, tolak ko ma sada-sada. Nabarjolo maon, ulos tupunguan paparan raja di atas. Asahatan na tua-tuai Nelson Sitorus, boru ni rajai, boru tapea, amani bosar. Na pasahaton, laos pangurus ni arisan ni paparan ni putama, sian panakak. Nah. Jadi dihita punguan panakak asarap kita tujolo. Lepas satu ulos. Ala punguat do guarra dongani hamu. Paparan ni daw pun raja di atas. Raja nami. Sudah pengurus terlalu mobi Roma itas jolo. Raja nami Raja Hutapea. Laos mangido hami di tangyangmu. Anggiat damang. Do dainang amani wasaron. Lam tabak ka pasu-pasu di nasida. Gomas pangidon nami tuamu. Bok kamu tong di tangyang. Asalam lasran nami. Lasran nasida. Songoni matulang na berdua. Bapak udah parke mang? Tore, sudah ada sudah hida. Siap panakak. Rotu jolon.
Inang udah, sama kita son, sama kita sedih. Ore, hewan di tampunan, tujulun. Nah, homa tuh. Tujolo mau bapak tua, do inak tua. Bapak tua bosar. Raja di atas, Roma hita tujolon, maing majalo ulos hita. Pengurus raja di atas, asa Roma tuh son. Tapaisa, mula dunga sikop. Jala pangiduan nami, duk sinungan nonon, unang termulak. Langsung di si madongani pengurusnya Parsibona. Mulai tema di Tuhan, di hamu raja nami, buru nami, bama dok, semersatabi mati itu. Roh kami sepunguan ni, opo panakak, nadong wilayah Jabotabekon. Lapas aton, ulos, tuhamuna, ulos na gajang, ulos na hapal, ulos tulung rabut, saya tanya sekami, segajang umurnya ke sudah pinopar nih, si Torus do sudah boru, nadong wilayah Jabotabekon, nakpes sonon be penerbit kami baen lasmaroh nih akat bunguan menjalo kami, seterus terumui, setelah oleh ada musik. Musik. Puhami hata nauli hata pasu nok pinasa itu hami khususnya hami di sordoh burumuna parjulu hami rojo manopa hamu hula-hula nami raja hutapea dungi pendor raja nami sama ngapu hami par musik nami gabe raja nami nang roh hami manopa hula-hula nami raja hutapea nauli baju musik nah partusi gabe hang sumpah Alewal bapak tua main nok tua teh, nak pun ada nothing. Aja bapak tua, olak kamu ada dua mah. Baik mama.
Jabulon, satu momen yang sangat bahagia do di kami. Kebetulan tulang kami itu juga kamu kudo inok kuison. Gabi pengurus ni kami paparan punami raja di atas keluar tuan nabules nadong di Jabodetabek. Marpangasi mamat tanah mertua di bata di tangyang munai tulang. Mangido do kami komos tulak tu hamu hula-hula nami raja utapea. Tulu taum ma beremu nang marhashotan ima di ulatan na di geraha bintang. Raja nami raja bulon satu sadarion marpaima do pehami di tangyang muhula-hula nami asang kiat dapat silas niroha beremu nai di boru munai soni nang las niroha di hami. Pasora nami raja nami dina orang lobi panumun nami di hamu papenan nami. Nabudu hamu raja nami tulang naburju mengajari dari kami tujuluan nyaryo. Asa sasak ni sulu masa matu betean nunga satu jalo kami. Tangiang pasugabe marhite ulos na gajah, ulos na hapal si torok rabu. Saha may itu panggabian, saha may matutu. Asa tikoy giring-giring bulung ngay rata-rata. Hata tangiak pasugabe nak pinasak mo na hula-hula nami raja-raja utapea. Saya pasatu mamata nomor 2 di bata. Matutu. Bae permusik ngami inaro hami majalang hula-hula nami manak hula-hula nami Roma masuk-masuk hami. Bae musik nau partusi. Arang-arang diri. raja hutapea nok sude mahita di ulo siate. Mau lihat matutu. Kau dunia raja nami. On nama ulos bakuri ulos terbang. Bonga. Jadi Dupataran nami. Pasadara sidorus dobor sidorus. Bupangi dohami sa pangurus raja di atas. Atahot tamu di jolo tok madongani. Maurus Bona. Berjungat tukijak. Jadi dihita pangurus Parsibona Jabodetabek. Sosongoni dihamuna pungguan raja di atas. Pinai mana? Sama hita pacaro mahita siap kata. Oleh ada mak. Napa sahaton siap pengurus ni. Dihita pangurus Parsibona Jabodetabek. Di sama hita Jabodetabek. Siap kulahulata. Jadi dihita sian pengurus ni Punguan Puraja Hutapea Jabodetabek. Sama hita. Terkhusus tu paniaran. Molo di hutan sitorus samu takas dohamu barbapa tu sitorus. Rohamu tu son. Tuak kapaniaran. Luar biasa sitorus. Cek. Jadi tes. Jadi nggak sampai kita. Jadi mau lihat sama di Tuhatta, mau lihat sama di hitau saluhutna. Tuho pujeremi Hutapea. Dang jubolo hami puang marsatabi. Dang na mangorui dengan ni persaurat ni perhot pasaripeon ni beruta tu bargasito rusa pala di opasonate. Ala yang gua pala di tongpason. Ala kebetulan si Torus dia depan nami.
dang barani hami mado amang boru. Ala na marga na mau. Ate, pungan di marga. Las maroham, uli jala denggat daulau tayate. Jadi di hamu satabi tungbuape dohono mudang barani au manggorahamu amang boru ala na marga nama. Hami pisop marga hutapea. Takasdo na hupaparhami puraja hutapea. Tolu yana konna sude marboru sitorus boromu raja nami. Jadi molotuk jok-jok peham di tison holat di ulau monate. Holat sahan no di luar ate tak ma tulang kami ate. Jadi songonima pangiduan nami na parjolo tar songonomma. Di son jok kami sian punguan puraja hutapea sejabodetabek. Sesuai doho adat no putta si jolo-jolo tubuh molotung adok songonon pasahatom matong ulo siap punguan tupunguan ni boru. Jadi doktok kami solla pasahaton ulos. Alai pangiduan nami tulang amang boru. Tukso pasahaton nami don tu abarani tu lagi. Tuksor pimahu pasahatami tulang naburju las maroham. Ima pangiduan nami alusi tulaku jos tokit. Satabi raja nami. Satabi di hamu raja utapea. Jadi. Bolo namar goar ulos bungot dangas sorpi. Jadi. Hatamu itu napur mangalapik. Mau lihat ma dihita namar dongat tubuh. Takas do taboto. Sobado halaki marhula-hula elek marboru. Jala boru ni nama tua do amang boru tahun bolo di siturus. Alai namang idu halaki. Mungkin dapir terdina naing mangulusun. Alai molo di pungani ulusun ini herbande ulusonon na tunasida alai molo tua barakon dan tok tarotok ni nasida di dalanao pasahat tua barakku. Tuk songoni be nama saya dihita raja sitorus tajalo mai asa mangidu tangyak kita tu hari-hari na mangihut unang adong nian si bayu tiu nah orang lobi dia ka dihita. Songoni mah dihamu las marohanami di sini. Jadi par musik kami. Gabe rasa nami. Ala pasahaton ulos mahami baidamang ma nahobartusi alai marhite lagu ria. Mau lihat ya? Iya, kok las diroha. Di mangaja naon di udaut tasadarion tong dohamuna tulang nami.
Di sodi pasahatamuna marhite-hite punguan. Siap punguan ni hutapea. Suak sokoni lau tu punguan di sitorus. Martamiak kita tamatta na martua de bata. Songon hatamuna nakining pasu-pasui. Di sodi pasahatamuna ulus na hafal. Ulus sitorok rabu. Tuhami punguan parsadar raja sitorus ya Jabotabek. Las marohanami molotupe songoni tehdi na saya tu hatta ma na palakop pesudina akka pasu-pasuna. Mauliate ma dihamuna raja hutapea mauliate. Songoni ma dihita parsadar raja siturus. Takas donak kining di raja hutapea di namangele nasida. Las dorohaku tong tuk songo dia be molotupe marhite punguani tuau hasatanna. Majalo mahita te pos marhata mangido hita tama-tama saja. Horas ma jala gabi. Jadi songoni raja nami. Nauli amang guru. Na postero hanami ala sudai mahami dapat ulus asam dia merhitai taruli hami akapasu-pasu sarukna songoni raja nami. Mauliate ma dihamu amang guru nami. Amang baru angko di do rohan nami nian hami do pasato tuan bugadu marsada-sada raja nami. Boleh tulang. Alai ma mereng ma ita dia kepertikian molo sisa hali pasato pe hami amang guru lasma rohamuna. Nauli raja nami. Sonima nang diamong pada nami. Gabi raja nami. Dinalau pasatu ulus-ulus dari ma itu raja di bawur nami. Bedamang ma musik nau bartusi las cok-cok kita saduna. Cok-cok kita. Dinan rau ulah sapasa ulus-ulus tercok maida. Tema dihamu hula-hulai raja hutapea nunga sahab itu hami ulus-ulus parhitia mo tong dihita sa lubna songonima dihita namar hamarangi namar iboto nga sahab itu au ulus-ulus yang hula-hulat raja hutapea wah usakku masahalaku dos marwata alay daw ngate ano tikina tabada lepe mulut juluk kepion ano satu asatan na aku suku-suku ni menot udah bah soalnya tujuh menandang lain persoalan orang semua jalagawi jadi songoni raja nami nauli itu rohanami tahu duti mau lagta adik tung pasahatommu tangyangmu pangeduamu tamat tanah mertua di bata buah-buah ni holong muna tu anak nami nok kelamu borumu negawi paramen nami opera raja nami pasahatay mapertiket to hamuna. Mau lihat ma dihamu amang buru nami. Amang baru tahu mai tutu di ulat tadi baga sesedarion di nama muka pardong asaripeo matutu ya nak kotai. Posro amang baru dia katanya nami. Suang soni nak perbuat di holong nami. Tu takas dei pasahaton nami tu ya nak kotai. Agia taton di rumah tangga nasida dapot nani dulu jumpang nani jalahan. Takas di pasahaton debat tadi sarun dia ka pangiduata. Atau ang baru hamu baru nami dohot hela nami mangarade asaro hami pasahaton perbuni holong. Moliate ma raja nami dia anak ngami Paulus Andriantus Sitorus do paromen nami Astrid Nauli boru tapea dua mamu tujolo
Sohonima nang hita na tua-tuana. Dongani hamu. Jadi songonima di hita salhut diak kana marhamarangki. Omma partikianna. Lau pasahatto parbu ini holong tahita tuburta dohot helatta. Kupasahat tabi lau mangatur waktu hamu hasuton nami. Hasuton nami. Jadi ajupak tikina dapo obasna tikom mahita pasahaton nakanauli pasahaton nakanadenggan tuboru do telata alai dos marwata so parnako itangga di badatu ma parjolo ma sian borani hasuton dugitu nasubolhot baru besa satu idak kana marhamarangi oparno puta upuni mayang gopunguan. Tabang na. Asuton, ijolo, anak kak. Goparyo puta anak kak ijolo mamu. Dole mah pamer kita tuh tiki. Dole. Iya, iya. Dole masih keserak kita. Abe, kayak dia. Pinasa ma tuanak ngiba situai se-Jawa Barat. Ima sidok katana. Alayan non dukira-ira habis sida. Tapasa matrikia bisa juburu ate. Nabang nah, biar orang. Ayalah soya binigi suara muda buang. Oh di Jawa Barat do baik kote. Ban. Pos roham mamong. Wah, nga sikop kita sa luna. Pek kamu barita siya pudi. Jadi ada orang sosahat. Tuhita puan ni panakak. Naro aku marsiti roak kita. Perjulu mara siya anak ngiba. Songon pasahat ton hatan nauli na ringgan. Jadi liho anak niba do parumay. Pasahat mapuang hatan nauli. Hatan na ringgan. Itu pengantin. Partikianon pasahat ma tulakam. Mau lihat ya. Untuk Laiku, Paul dan Itoku Astrid Nauli. Pada hari ini adalah hari yang berbahagia. Karena setelah dipersatukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Semoga Laiku dan Itoku berbahagia, langgeng sampai sahur matua. Seperti yang tadi pendeta sampaikan di acara pemberkatan nikah, tidak ada yang bisa diceraikan kecuali maut. Sebelum memberikan ulos, saya mewakili dari abang-abang, itu Astrid, dari kakak, mau memberikan hadiah kenang-kenangan kepada Itoku, supaya Itoku selalu ingat abang-abang selama ini, supaya kita tetap kompak. Semoga
Itoku dan Laiku bisa berbahagia selalu sampai selama-lamanya. Sekali lagi, selamat kepada Laiku Paul dan Itoku Astrid Tauli. Semoga berbahagia selalu. Ini ulos hanyalah simbol untuk memberikan kebahagiaan ke depan. Seperti dalam pepatah bahasa Batak, saat-saat mangulu, saat ulu, saat tulumbuan. Betul. Saya sahat mangulu saliling-liling na rap di dawan ni Tuhan. Par musik. Gabi. Oh, belum. Ay turneng marjoki Oh, anak iba. Baba. Jadi namang uruti lain nami siyahan. Bohalay arong ko. Nagsipasatomu. Niliap pertikyanon. 7 lombamu lain nami siyahan. Dong anihamu bori asa songon na kopak di berek hula-hulamu. Jadi mau lihat di hita, mau lihat di tuata. Diamu mempelai yang dua. Lasro nami diamu main nami soni nang diopuang. Abang boy beau. Jadi tung masalas di roamunei soni nang lasro nami rohami san Sumatera. Jalan nunga godang di begi hamu akata hata nauli hata nadenggan. Camkanlah itu di hati. Ya, sudah itu. Asa didokon asa si sada tu bima rohamuna tudol tutoruan. Jadi upasatam penulun ulos asa ganjang mau urdiamu ganjang hata gabe ganjang hata horas. Satabi nang dilain iba. Lae bau lai rodohami san Sumatera dilas ni rohamunei soni nang las rohanami rodohami san Medan lau mangulosi main namion jadi son nairo ni situ tu mado honok kulaiku asa diro andor hatiti to guni lombu andor hatiti to guni orbo penggeng sahur matua malai kuro ala inang lau pato buto kupahopu satu nomor nini satu nomor nono soni mana boy besar matutu mau lihat tema nilai ini ba jadi bang Duramotik adong gope sifat atomu jadi bina lihat pikir ya mulai tema di Tukata mulai tema di Hamus di Raja Nami namanya pertikir di Hami burunguna persatuan hata nauli hata nadengkan termu bitangnya kutu hata di perso ni main nami si Astrid tu anak ngirajai Raja Sidurus kepada Astrid Paulus ada satu saya lihat sangat berbahagia saya lihat ya Astrid dan Paulus semua namboru semua itu abang-abangmu termasuk namburu dan namboru berbahagia dalam sukacita untuk merawat kebahagiaan itu. Apa yang ingin kamu harapkan dari Paulus, lakukan itu duluan. Ya. Dan keluargamu selalu dalam Tuhan. Ya. Harapan dan doa kami
harapan dan doa kami takkan nyari rangma pihak di unan-unan pada munat tong Paulus Doto Astrid dan sudah disirang tot di muma masih gom-goman Matutu. bitang narumirisma opurna semorop anak petong di hamuriris boru be di hamu tuk torop Matutu. manis katanya salak Bali manis juga salak sidempuan doa kami kepada Tuhan kiranya Tuhan memberkati kalian laki-laki anak pertama anak kedua perempuan Amin. dihamu razanami sitorus mohon izin lo kamu zo patiket dihami asa utogu hami zo anak do paron nami anon namai manortor molate Jadi muliate maadila ini bah sonari Jadi, adong dope salap naik kedua pasat son sekarang. hata nauli naringkan son naong na ing husip-husip. Jadi pinasa martikinon winang. Terima kasih kami ucapkan kepada Tuhan berkat dan kasihnya. Kita Iya, boleh iya. Tapi dipersatukan di sekarang ada kota ketua ini, itu yang dasi yaitu biru. atas pernikahan Yang Borukani dasi biru, Astrid pengganti dan Hela Bapak. kami, Itu dia. Torus. Inilah Penerus kami Aman, Bapak. Ayo silakan. Boru dari Sumatera ya. Kami bersuka cita Iya. dan kami berdoa sama Bapak Damu walaupun kami Iya. sudah datang kena sakit damangnya. Ini doa, Bah. Semoga keluarga Boru kami dan Hela kami keluarga berbahagia, takut akan Tuhan dan cepat Iya. dapat momongan. Kami ini datang Komar hanya Abu apa ini titipan Rusni? kakakmu dan adikmu dari Sumatera nanya. Abak teh. Ya nanya, Astrid, ada titipan adikmu dari Sumatera ya, mau lihat teh. Jadi nama Kang. Jadi muliate Maria Kang. Jadi naruh aku ngasih kobe mameri partikia kita. Jadi yang dorak so tapasahat ulos tu pengantin. Adok sautik mangido perceta dia nau tu tulak si turus. Tulang na burju tonain na si ingoton boda si paryahon. Tulang na burju siya daupung satu damang satu sonari. Mololaho amang tulagu boti manata posian ay semare. Manata madutu tugijang uli hajo niyo punggoru boru si torus. Hajo itu lang na burju na manadaho. Matanya ni bicar may muel na tiyo di hami poparanna. Tulang na burju 10 si jari-jari pa 10 si majujung. Marsoba ujung kami jalan marsat tabi. Tulang hot dohamu dihami mata nyari bicar mual natio. Songo mual natio riong-riong di pinggir pasu. Nangir-gir dohamu tulang, dohamu tu beremu natok tong mamasu-masu. Matutu. Hok matulang niyan. Amakido rere dakado dupang. Hot mahaminya tulang. Natok tong bere jala anak. Tulangi jadi amang. Tulang na burju. Nung apalamar sa tabi amin aingan. Molotupe. Beraga man no tulang na pasaton ulos. Adong mau tulangan non nama ngulosot adong ma sorpi mang nasikap nulos. Dang nama kurangi holong irohan nami itu pengantin. Jadi songo lima tulang. Jadi itu pengantin. Di Hoboru. Jadi omma punguan sepanaka nepa satu nulos. Jadi dia pola kurang donokku. Pinatikom main na hujurin topi-topian. Manak tu dia bihamu mangalaka. Saya itu tong mana parsaulian. Saat solu satu botean satu tiga ras di rodang ibu. Pas saat nami mau loson naga jangon setor rabon. Saya sama tu bangga bian sapa tu barorasan. Hidongan Tuhan. Para musik kami. Gabi ama. Baik kamu maju musik na hopar musik. Mulai. Rodoa. Hino, torto.
Baisa, Mangino tidak tutiki. Beda. Baru-baru pile urasari ono, baru sambaru naik marado kota koari. Ojo pero anda, kita tu si piro, tenge motor tasi bual-buali. Sia kota nopan maraka tu si piro, singa di sini puang satokin mararia. Barangkas yang merah, tulang kita tu parang, cukup kita sona papeke lagu-lagu. Baru-baru pile urasari ono, baru sambaru naik marado kota koari. Ojo pero anda, kita tu si piro, tenge motor tasi bual-buali. Subirna motor, siapa baru dengan sudah dijaga selama 4 bulan. Udah ditosi, ima berusi terus, narosian persea, menuju dola sanggul. Baru-baru pile urasari ono, baru sambaru naik marado kota koari. Ojo pero anda, kita tu si piro, tenge motor tasi bual-buali. Rampa dia. Ris we kamina, ris. Sese. Rambaria, ramba bunara itorio rio, ramba raposo, margaria, marga bunara ito uso uso, naso uso. Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude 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 po. Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude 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 po. Yang koran para vida itu para saran, yang barona, yang marga la vida itu idadatar sabo abo. Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude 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 po. Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude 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 po. Apa raja be? Rambaria, ramba bunara itorio rio, ramba raposo, margaria, marga bunara ito uso uso, naso uko. Ala tipang tipang, ada berutamnya di sana. Ala rude besok pakai nih. Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude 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 po. Yang koran pada vida itu pasaran, yang barona, yang marga la vida itu idadatar babo abo. Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude Arobe pak, arobe. po. Jangan menabur Ala tipang tipang tipang, polola baya ala rude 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 po. Labamba, langsung labamba ya. Labamba. Tabaisa, tabaisa. Come on. Bamba bailar bamba, bamba bamba bamba, bamba bailar bamba, bamba bamba dia ya riba ya riba, bamba bailar bamba ya riba por ti seré, baila baila, yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. La la bamba, la la bamba.
marinero, no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. La bamba, la bamba, come on. La bamba, bamba, mátala saber. Anggo sudah mau kolesterol, akan nambah kolesterol hilang satu hari ini. Hey, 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 Hino, Marlas Nirohana sudah sukses secara hari ini. Junior, patahan. Horas. Jadi gini Inang, ini Bapak Tua tuh sebetulnya udah diomongin. Bapak Tua tuh pengen ngomong, kalau nggak ngomong ya nggak sah namanya. Jadi ini dari Abu Panaka kan udah tadi semua. Dengarin, lihat dulu ke sini Inang ya. Jadi yang bikin lagu kalian tuh tadi Bapak Tua itu. Iya. Nah, jadi indah sekali Inangnya, jadi supaya lihatlah tadi pesta semua, bahkan menteri pun datang. Bapakmu aja dulu menikah, RT pun nggak ada. Tapi kali ini engkau Inang sudah semuanya bersukacita, jadi Inang nggak banyak ngomong. Gitu ya. Ini banyak kali yang bawa ulos, terutama dari Panakak juga ngasih bersukacita buat kalian semua. Jadi ada ulos dari Mak Tuamu nggak bisa hadir, juga tadi dari Bapak Udamu dari Cikarang. Jadi semua ini mah tuh puang dotinang teh, saya tuh puang terus. Jadi saya lam tu dengan nasus ya nasu de akau laun dangudang be pas satu dangudang be sudah orang adong sapanakak ini sogat ini ulos jadi las maruhama teh. Jadi lanjut musik. Musik. Bye musik. Rumba do. Oh, tak saja, tak. Belum. Itu, anong dapat ini madok kata. Inaro aku satahi mahita asasada pamitan ni godang boha babauda asasahali mamita godak kita ba hatau kamu masian bunguan hutapian na bulu ni mamere partikia kita amo. Jadi mau lihat mata pasahat tua mata mertua debata tarlumobi di hamu salu nabonani asutunan takasdo tapai hutihut taida macauli doh denggan ulaut tasadario sudio pasu-pasu itu hatta don marhite-hite naung dibai muna nasalilingon torok mihita naro akatuturta nama boan di bagasat tangiang asang giat baru tahun doh elah tahun 7 toktong di pasu-pasu tuhatta gabe rumah tangga na di bagasat dame rumah tangga na diberkati Tuhan las rohata saluh nahita mamereng ulau tahun terlumobi di hamu na marang-marang gibonani hasutos sada dunia kita tangyang nami pita-pita nami tokto mata mertua debata toktong mahamu di bagasat kasadau di bagasat dame di pasu-pasu tuhatta hamu dapat songdokon nina tua-tua ador aduk katugu-tugu ni lopu ador hatiti matok tugu-tugu ni horbo gajang matong umurmu na salu na umur ni hita salu na di pasu-pasu tuhatta mahita sah mahita tok-tua ka namar pahopu sahatu namar nini sahatu namar jadi mahata nami tuhamu hasuton nami mewakili pengurus ni oputta na bolonio puraja hutape arab do boruna si Jabodetabek disorap rodo hami aka pengurus suak songoni nang ruas nama boa di bagasalas ni roha di dohot tangiang
asanggiat atong Borutta helaton tujuh luanon di pasu-pasu tuhata gabe rumah tangga sitiruon na sida tujuh luanon. Jadi songonop pe ulos na boy pasahaton ni siap persadata bungono puraja utape rapdo boruna sa Jabodetabek ulos na gajang monatong nomor pangidua kita saliat tuhata madihamunang gajang ni umur ulos na hapal matong nama korohot di halason ni nakpamatang do rohatabe ulos itoro rabu monatong nama korona sangkia pangidua tatua mata martua debata torok atong akapinopar tu anak kota naung hot gabe sada rumah tangga di bagasa sadarion songoni mana boyo pasatai marhite-hite pengurus ni punguata tukpe sudedo hitaro tukpe au na makatahon na yang hatani punguanido na hatahon asadapo masongon dokon na tua-tua mesita batua hatubuan na dietano na horno amat tare bataro tong harorowan siliot tua dihita horas hita salubna na maranggi doh Borutta di Marorot. Jadi itu kepada hela kami dan buruh kami. Di sini kita seluruh dari Punguan Puraja Hutapea Jabodetabek. Semua turut membawa di dalam doa, mendukung di dalam doa agar keluarga ini ke depan menjadi keluarga yang satu hati, keluarga yang mengandalkan Tuhan, keluarga yang taat akan Tuhan, keluarga yang sungguh-sungguh diberkati Tuhan. Amin. Kalau sudah mengandalkan Tuhan, semuanya sudah di situ. Jadi dapat matok songdokon na tua-tua dohon nami Tuhamu hatok mahamotong maruratu toru merdak katu siamut tuha pirang marbuluk tu gijang dongamuna sarima tua tujuh luanon asadakan diario rirang napea di tongan dionan parsari peo munat tong nasora sirang alai todimu tok tong masih gonggongan saat solu saat tuburtean saat ulo sopa saat on nami Tuhamuna pita-pita ni rohata tu mata martua di bata sah matong nak panggabean sah nak paraurasan magiut tok sian ulos punguanon las udur rohita na marhamarang gida berhuta pasahatok parbuni holong tu yana kota naung hot rumah tanggon ima hatanami amatta martua di bata amatong namanggohi pasu-pasuna mau lihat mah jadi jadi di dos nirohata idu hasumalanna ala itung dia penauto lahon las marohata teh jadi amak para musik ngami gabe raja nabi tolu saudulan 5 saudulan aing motongon Sanina pagalo patria, jom jom nasang aseria wi
Masonnya siap gadupan horjata Ulang tarmanol hita humbani pestanta Nasapan uang nami Uang nasapan lagi Asema norto Hanabio Nama Sanina Jala Martondo Maranako Nasapan uang nami Uang nasapan lagi Asema norto Hanabio Nama Sanina Jala Martondo Maranako Ini masih dari si Malumut ya. Sinaloro Panadayon Sian Hasbuto Jadi mau lihat tema di kita. Mau lihat warung dapet kita. Adora sosatu laulata nalau pasahat parbuani holong tu baruta. Adong dope partikian, alay bulong ngasih kop saluna soni nang dia mura jani wong sautan nami. Bolo tungarong dope, adorong sosatu daulan nami. Huliak kami partikian, alay ngasih kop saluna mau lihat tema. Lasoni ma. Batigosyo asabui amang buru nami. Manotor na Pakai hayu mejo partikian lawa satu daulan nami. Lauli itu lah. Empat. Sonima dihamu nahu parsangabi-habi hula-hula nami do tulang nami. Hula-hula nami raja-raja pardosi, tulang nami raja-raja silalahi, tulang robot nami raja-raja pasaribu. Bona tulang nami raja-raja hutajulu. Hula-hula nama ramarangi raja-raja silalahi, raja-raja sidauru. Hula-hula anak majai raja-raja sibajutak, Raja Pardusi. Raja nami tung takasdo hatanihamu hula-hula nami namadok. Asaubu do bulan di dadab besamara. Pasu-pasu nihamu saluhut hula-hula nami do tulang nami masudut-sudut pada umara. Takas matutu raja nami di ulat tadi bagasa sadarion. Di nama buka pardong asaripeum matutu ia nakon nami beremunai. Raja nami tulang naburjunat tulang nabasa. Di bagasa pos ni roha hami mangido tangiang siya kamusalu tulaulan nami do tulang nami. Agiat matong di tangiang musuh ang soni nanang sipataw tumulo tumarong dia ka perbuin holong mu. Oma partikian na raja nami ono basna. Pasaton nami tuhamu asa tong di bagasa tangiang mu. Boyat tong di parrumah tanggau ni anak kota dapat nani lua jupang nani jalahan. Las tong tong kope marpangido kami raja nami tuhamu salu tulaulan nami do tulang nami.
asa tongtong maraja nami di partikyanon. Pasahat tamu hata si gabi-gabi hata si oros-oros tuhami pamurumu. Raja nami partikya pasahaton nai matuamu ulah nami do tulang nami. Tukamuma raja nami marsiaturan. Alai menutu marung merpangiduak kami. Takas donak hula-hula nami hula-hula rajai raja pardosi nagabis pardogi. Menutu tuk pangiduan nami. Asa tongtong ma gabe hamuan no hula-hula nami raja pardosi nagabe pargonggom di pungata. So ini raja nami pangiduan di kami. Alai yang gotu tikosna na patupahon hamuma na mangatur hor raja nami. Partikya ko pasat tayo buru nami pasat tamu. Jadi mau lihat tema dihamu na pemurun nami raja utapea. Jupang matong tiki na dapat mau pas na. Roma hamilau pasaton hata pasu hata gabi tu hamu na salu na peparan ni pemurun nami raja utapea. Jadi asa upakai majo partikian note amang baru. Nauli raja nami. Gabi jala horas. Jadi songani mari hita saluhun na horong ni hula-hula do tulang nasa hudulan. Jupang matong tiki na dapat mau pas na. Om matikina tu hita salu na lau pasaton hata pasu hata gabe tu bereta tarlumobi mai akka parbue holong ni rohata. Jadi na parjolo na pasaton hata pasu gabe dohot parbue holong ni rohata sida ima hula-hula anak majae raja pardosi hami manoni nakok mamuse tu hula-hula anak majae raja si majutak partikyanon hupasatai matuhamuna. Botima. Hudut tusi bersiap-siap anon hula-hula ni nama marangi sian raja Sidauruk. Ba, adong go rajai raja Sidauruk. Dang adong. Hula-hula bersiap-siap hula-hula ni raja Silalahi. Adong rajai. Dang adong. Bersiap-siap mamuse bona tulang raja Huta Julu. Gabi jalora tisoma hamu raja nami. Pajulamu tulang, pajulamu. Parjoloma taro mau liate tua mata pardenggan basai. Ala asi dohot holong ni rohana natotong naman dongan ni hita. Boy hita pa jupang di ingananon. Ima na di bagasan las ni roha. Napatupahon. Ima adat. Naso maralo tulomon ni rohani Tuhan. Jadi gokod doin na si paimau jojodo siya lusan. Jadi nung ngaw jalo hami gokom muna lain nami dohot ito nami. Dison rodo hami ima raja si majutak. Di siala gokon doho jojo muna. Hula-hula anak majai. Jadi di hamuna lai dohot ito. Na dohot dohami marlas niroha lai dohot anak ito. Di siala tutu. Na sugot nung majalo pamasu-masuon ima bereniba di son. Sian huria nabadiai. Jala ditikyon. Di patu bahamuna. Ada nagok, lapas haton ada nagok, tulah hulan muna raja Sitorus. Jadi asa songon hatani da tua-tua madohonon nami to hamulai. Ador halupang main na to gutok ni horbo, ador hati to lulol lubbu. Saya saruma tua mahmulai mbak ini pahopu. Sahat tu nama tua, sahat mah tu nama nono. Buat bere kami pengantin berdua, kita patut bersyukur bere pada sore hari ini, di mana mulai dari pagi penerimaan pemberkatan nikah dan telah bersepakat untuk menjalani hidup rumah tangga. Doa kami kepada Tuhan bere, semoga keluarga kalian, keluarga yang berbahagia,
sokon hatani di Batak keluarga halamohon ni rohani jolma halamohon ni keluarga terluboi ma halamohon ni rohani Tuhan. Jadi di sini bare kami akan menyampaikan ulos bahasa Batak mendok ulos na gajang, ulos na hapal, ulos stop setorok rabu. Sada jalan doa bare pangidoan tu Tuhani, angko nama masuk Tuhani do tutu bare. Jadi tang yang nami bare anggiak mahamu tubuh laklak tubuh skorong, tubuh anak mahamu tubuh boru. Songon hata dua nama dok. Ibatik kemain na hujur Tuhani tabian. Tu dia behamu mengalak kabere, tu sima na boda persaulian. Asa saat ni solo mena satu bedean. Leleng mahita mangulu sama tupanggagian sama nang tupar rasa. Yang tu pasata mi ulusot hamu bere asal lasma rohamu majalo. Par musik nami baik kamu maju musik na hobartusi. Hobartusi do bujudullah. Beda mang. Nasibnya seperti sungai. Raja Hudajulu. Ya, Bonatulang Raja Hudajulu. Parhora sama diamu amang boru nami keluarga besar Hutabea. Oh, lo tulang. Parjolo sahali madok mulia atis itu turu anami tuhamu tarlubomi medi tuhatta. Dialah dipatiur dosa darion ulauta. Amang boru besok kami nuna jongjong digokodok jauh-jauh muna di namar las niroa hita. Adorak sausi pulih no pakateko jolo pinasa majo tu bapa udakon mamuhai pakatayon. Bay majo bapa udah sawatik las niroham mamereng bereta. Maulea tema di tuhatta, maulea tema di hita saluhutna. Dohot di hita sasudena. Ima rohami bonatulang muna hutajulu nadohot dohami marlas niroha ima siala parbogason ni ibebere nami di son si Astrid lasitutu rohanami ba songoninang rohamuna lai ito molotung songonon torop sopiga paronami sehingga madang makurangi lasni rohamuna majakot kami. Jadi songonima hata sawatik sianau buat kedua mempelai kami tulang Hutajulu mengucapkan turut bersukacita kepada kalian berdua
dan selamat menempuh hidup baru. Ingat dan renungkanlah apa yang telah kalian sampaikan, yang telah kalian dengarkan tadi pada saat kalian diberkati di gereja. Dan semoga apa yang telah kalian dapatkan firman Tuhan itu di gereja bisa kalian menjadi pegangan buat kalian berdua untuk menjalankan rumah tangga kalian yang baru. Dan kiranya juga Tuhan selalu menyertai setiap perjalanan rumah tangga kalian. Dan semoga juga doa kami juga tulang kalian segera diberikan keturunan juga, agar lengkaplah namanya sebuah keluarga. Dan juga kiranya juga kalian selalu diberikan damai sukacita dari Tuhan, sehingga ke depan keluarga kalian menjadi keluarga yang bisa menjadi contoh untuk keluarga-keluarga yang lain. Jadi songonima hata sianau ngona tulang muna usrahon mamu setu anakku asa ditutup mah hatai mau lihat mah di Bapak Uda. Jadi tonggo daunakku hata tuhamu salutna terlumu wimai diawamang boru dok na buruk teh gajang mau umurmu las rohata nakining dung majalo pasu-pasu parbogason satu sadario majalo adat nago las itu rohanami. Jadi asa ono mah atau pasu gabena mang buru. Asa ador halumpang matugu-tugu nilobu ador hati tugu-tugu nilobu. Nang saur matua ma diawang boru na boruku pangiring-iring anak do papu. Sahat tu nambar nini sahat tu nambar nono. Buat pengantin. Kami juga turut berbahagia. Kiranya harapan kita jadi keluarga yang baik. Keluarga yang takut akan Tuhan. Tetap mengandalkan Tuhan. Ada firman Tuhan mengatakan di Filipi 2 ayat 2. Kiranya camkanlah itu. Hendaklah kamu sehati sepikir, satu tujuan, satu jiwa dan satu tujuan. Amin. Oke. Asa dahono mah sok kata ini tutua pinatikon hujur di joli tapian. Tu dia pe hamu mangalaka satu sima dapotan persaulian. Asa jong-jong rumah hijau pardopa kok rumah goroga. Asa tumani hamu di lewat dewata madiamu anak nabisuk. Nagabe raja dohot boru nama lo baroha jala paramas. Asa sasa ni saulumba sama tu botean. Pasa aton nami ma ulos gajang rabon sitorok rabon. Asa sama tu banggabean sama tu para harasan. Tong diramoti Tuhan. Bar musik kami baik mana obar tu siapa. Oleh obar tu si. Raja Pardosi. Jadi saudari bersiap-siap Raja Silalahi. Bang Aradi Matula. Gabe ma akup ni nahoras. Nahu haholongi hami keluarga besar Hutapea tarlungo bima di hasuto bolon. Di sonnung ngaro hami sian hula-hula tulang ro robot ro madapotok kamu marlas ni roha
Hut manggohi gokok jauh-jauh munai. Di gokok jauh-jauh munai di pabotoh kamu tuh hami. Namarlas niroha dohamuna. Ima. Di nama muka parbogason iba berenami. Hami tulang rorobot. Macailas rohanami. Dilas nirohanami i pasaton nami dan non ulos. Tu ibe berenami. Jala ulosod dalam paritia mau mangido tu amat tadi bata. Mangulosi badanna, anggo mangulosi todina. Tami yang mesyak kami, tulang robot, lau mangulosi todini iba berenamion, dina lau madalangi, keluarga nebaron asa didongani Tuhan. Jadi adorak so tu iba berenamion, tu ibotokku, tu laikku, moloho itu sayo punggo itu koko tuau. Alana memang mulai persuburan, ba molo anak ni tulang opung, pungna poso. Losongon idol kang laikku, sayo pung say jonok, mas say jonok ko kubigi habuna lama do opung tuau. Jadi hoito berarti warakku hojo dah, dok joguarmi, alana naboru nahinan asal pajuk pangau saya diguari doau alani las dirohana pajuk pang doh among ngamungkin kui ngoti jadi udah ko guar mitoda tam yang ngami siat tulang rorobot sudi kami naro di bagasat kami mangido tam yang namangulu matu amat tadi bata asa dilihat Tuhan debata magajang umur di hamuna di botokku di laikku dohot asaboy hamula manggonggom sude akago paramay tami yang maca kami di pasu-pasu de katamamu di lakestan dohot gajang pungur mau lihat ma di tuhata ima tuhamu untuk keluarga yang baru kami tulang rorobot marga Pasaribu biar kamu tahu tulang rorobot itu siapa. Jadi mama dari mamamu, opung muboru dari mama, itu adik dari bapak dari opung ini. Adik bapak saya lah mamahnya, mamamunya. Itulah tulang robot. Jadi kami senang atas hari ini di mana kalian sudah diberkati di gereja. Permohonan kami, doa kami. Setialah beribadah mengiring Tuhan. Amin tulang. Jadilah suami yang takut akan Tuhan. Jadilah istri yang takut akan Tuhan. Amin. Tuhan pasti akan memberkati. Amin. Karena firman-Nya iya dan amin. Mau lihat emang. Jadi pasal tahun nami maulos. Las marohani baberenamion lama jalo. Tuhan memberkati. Musik. Beramu tulang. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Mengalir di
dohot jojo muna lai dohami tulang sila lagi na dohami marlas ni roha ima di buah-buah muna tuhami tulang muna di las roha nilai di telepon lai doa sian mamuju sian aha sian Sulawesi las maroha nilai di haror namion lai di hamu sudah ke parena boruku asih marwani Tuhan ditabai di hamu kesehatan nate terlumobi di lae dinalaho menutur-nuturi manangyakon sudah ke parame asih marwani Tuhan martinangi mardibegi ma Tuhan di sudi apka pangidot tatelaya teh di hamu padua keluarga baru moluhu parroaho nak kinedei Posdoroha na bodo dalam muna rumah tangga muna do tingkan asih marwani Tuhan dipergugoya teh dikuatkan hati dan pikiran hiduplah dalam kebenaran Tuhan kami datang hanya memberikan ulos tapi pakaian itu adalah kebenaran Tuhan satu tujuan, satu pikiran. Asih marwani Tuhan, martinangi marbidegi matuhatta. Sokone dokon na tudu dokon nami. Pinatikon huzur maritor dia, tapi yang tu dia betok kau malaka, tusima ada kota persaulian. Bintang narumuris matupun nasmorot. Maranak betok kamu riris, marboru betok torok. Ima tutu. Saha masodu satu potean. Lungai pasat tami lae, akatangan ngami. Hata nauliah tahun adengkan pasautum ma tu hatta di bata Tuhamu keluarga saruna Utima musik Pulau Samosir. Pulau Samosir dong, haroro aku Samosir dong. Ido asalku setongi ngotoku, salerek molutku puji ho. Ido asalku setongi ngotoku, salerek molutku puji ho. Di sidoku sopi, hardeke aku haumaki. Kondisi Hasan nang eme nang bawang, rarado pinahan didoloki. Kondisi Hasan nang eme nang bawang, rarado pinahan didoloki. Lawe awara huta sarang, tung somora lele ngamulaka. Di parajalangan nang sorangan, saitu Pulau Samosir masih hola. Bolong masih ho-ho, tino-tino masih ho-ho. Dekeni ura dohot nawar kota, di Pulau Samosir doda potong. Dekeni ura dohot nawar kota, di Pulau Samosir doda potong. Iro, serser homareda. Tuang kakasando, hasi holaku tarlobido. Neng komar
Tuhatta. Bihamuna amang permusik kami. Gabi ama. Alen yang masuk mahami tuhar bangan amang boru nami. Lau pasahaton hata pasu hata gabi. Gabi. Dohot perbiholon ni roha tu bere nami. Asape amang. Gabi. Damang majolo musik. Ima soba majahoba dia bata. Soba majahoba. Gabi jolo keras. Tubuh mau udah teh. Peparan ni opunami raja utapea. Ison rodo hami saluhudna hula-hula muna sian raja pardosi dohot sian raja opudongan si Jabotabek. Ima dina dohot dohai makalason songo dia las niroa muna pelatikon dina lau pajong jokon berumah tangga baru berenami si Astrid dohot si Paulus si Torus lae dohot ibotokku tung macai dengan doh humere kami ulat tas darion dang adong nahurang manangaha on lae dohot to itu dang na ala Bogoni roham manang na Muhammad alai ala holan asi di rohani batapar dengan basaido uben na boy dengan ulau na mardalan jadi diholai asa donai matong songon hatani da tua-tua jong-jong main do perbatua manata matot tu panaparan saiga jang matong umur mona jala torop aka poparan asa uli man na porda padohotan ni hulamot saida potan uli mahamu dohot las di roha los mangihut matong aka sinamon habang may napilong si Bigo pahihut-hut to bulan saluhut na natapangido say tibu matong ipasawot Tuhan tanyak tamatong tua mata na martua de bata asa ingge atong bere namion gabe bere na burju matong nasida asa dapot tong songon na tua-tua tubuh mata bisuk didolok ni si paholon say gabe matong nasida keluarga na bisuk jala keluarga na boy si patujolon dohot si alomon ni Tuhan. Jadi ope diho amang sonari pinasa maperjolot tu boru nami ise ma boru nalo pasaton hata jo siap kita pardosi siap boru gabi jalo horas jadi urutan non parjolo non sian ring sada mewakili siap kuta pinasa majolot tu dan sida pola langsung matu mulai ada madi tuhatta mulai amet emanang di punguatta sadarion tulaiku doho ibotokku polo huber kami do pestata sadarion macai ribur dolaiku to itu jala sude denggat danga dong pola gabe angabati doho akana hura jadi tadok mamauliat itu tuhata berdenggap basai ala toktong gope hita bui di son pajupang di bagasan las niroha ikokko jojo muna lekku tuhami hula-hula muna akas dohami di sojongjong
Ditam yang ngami tok tuhamu laiku doh ibotokku. Senggia matong laiku. Gajang ni umur nang ibotokku. Mago sudah sahih siap badan. Ipasu-pasu tuhata hamu laiku doh ibotok. Donokku matu laiku doh nang ibotokku. Ador halupang main na togu-togu ni lobu. Ador hatiti togu-togu ni korbo. Saya pengen saya rumah tua malai kudo ibotokku pairing iri pahupu. Sahatu nomor ini, sahatu nomor. Matutu. Tu berekku si Astrid. Tulang datang di sini. Ya. Sakutape rodo nang nat tulangmu. Ima opu jernih hati, mungkin tahu ya, sama opu si kasih. Itulah bangganya kita tulang sama berenya. Apapun diusahakan datang ke sini. Jadi kami sebagai tulang mengucapkan sangat bahagia hari ini di dalam acara ini. Berenami si Astrid, suak songoni nang ibe berenami, Paulus, seterus. Holani do pesaca tulang. Bikinlah kasih yang dari Tuhan di keluarga kalian. Cukup. Kalau itu sudah terjalin, sudah bagus. Ya. Jadi dohonokku matuho berekku, nang tu ibe berekku, bitang narumiris topun nasumoro. Anak petong di hamuan noriris, boru petuk torok. Matutu. Eme setap batua main na perlingkuman si borok. Debata masih lewat tua di hamuna, saya sudah mahita di parorok. Matutu. Saha ni solu saha main na tubotean, saha tu tiga ras. Sesaha mahamu leleng mangolu, saha tu parhorasan, saha tu panggabean. Matutu. Jadi di son. Jadi saat tahun hupasaha majolo tu protokol. Jadi sonari saat matu peparan ni puta Raja Pamar pengurus yang na persuburan, siap persuburan. Bina satu pengurus Pamar siap persuburan. Siap Jabotabek mapar jolo, Jabotabek. Mau lihat tema di Tukata. Mau lihat tema di lain iba iboton iba. Di Kokon Jojo Muna, Tupungwata, Raja Pardosi, Pamahar, Nadong di Jabodetabekon. Di Lasni Rohamunai, Songoni dotong Lasni Rohanami lae ito. Ima di Parbogasan ni Berenami na dua. Saya si marwani Tuhani, marpanangi ma mangulu itu kata anggia tujuan narion. Bereni benar duai di Bargogo itu kata, di iring-iring itu kata, di ajar-ajar itu kata. Suangani do di lae do ibotonami, molo binereng ngasih patsudet. Oh, nga piga noksipan bereni baca jolo muna, artinya rupani tanggung jawab muna, selaku na tua-tua nunga diulah kamu na asli marwani Tuhan gajang ma umur nilaiku ibotokku asa anggiat tu berekku tu na dua nai naso di pedope bui ado pamuna bui tanggungan jawaban muna sebagai orang tua. Jadi songon molotuk pesongonon lae itu aroroni ami ula-ula muna Raja Pardosi Boru Pamahar se-Jabodetabek suatu pola makurangi di Rohamuna lae itu dah binotor na burju Rohamuna dua. Songon dari nyatana tua-tua pasal tua-tua ma ador lang ablubang man na tugu-tugu ni borbo ador titi nugu nang saur madua ma lae ko ibotokku pairing-iring paopu satu nomor nini satu nomor nono pasu tuwata. Songon ni ma lae ibotokku kate. Jadi molot satabi ala kebetulan aku pengurus di Raja Pardosi Jabodetabek pada ngadong undangan Pak Pamahar mati lain. Jadi untuk bere kami berdua di sini ada tulang ada nan tulang dari keluarga besar Pardosi
Raja Pamahar mengucapkan selamat buat kalian berdua ya, yang sudah disatukan. Tuhan tidak boleh dicerai-beraikan oleh manusia. Jadi selamat kepada kami berdua, selamat menempuh hidup baru. Tulang berharap, andalkan kasih Tuhan di dalam rumah tangga kalian. Kalau kasih Tuhan ada di rumah tangga kalian, segala tantangan akan tidak masuk gitu ya, bisa teratasi gitu ya. Apalagi zaman sekarang, zaman modernisasi ya, zaman modernisasi banyak gangguan ya. Yang sudah berumah tangga saja banyak bubar. Tapi kalau sudah kasih Tuhan di dalam rumah tangga, percaya rumah tangganya akan langgeng. Jadi mudah-mudahan kami berdua ke depan dua menjadi satu ya. Kalau di dalam matematik dikatakan 1 tambah 1 adalah 2. Tetapi di dalam berumah tangga itu tidak berlaku. 1 tambah 1 adalah 1. Oleh karena itu ya andalkanlah Tuhan ya bereku ya. Amin. Mudah-mudahan ya Tuhan memberi momongan kepada kami berdua ya. Biar tambah semangat, biar tambah panjang umur daripada layak kami, iboto kami. Ya beres ya. Amin. Jadi sok-sok ini mau lihat kamu keluarga utapea teh. Oh, lutulah. Saya dengar kepada kami sisa ada roka kamu nak. Songoda ini mual. Oh lihat. Tidak lama ngurupi buru nami di apaletikion. Boleh ada di kamu. Oh rahmatullah. Pinasama partikiat tu pengurus Pak Mahar Sianuta Gijang. Gabe masalah horas masalah gabe. Dihamu rajanya mangboru nami hutapea. Ya betul lah. Sian nakaniku pa ibuti utami sudah ruh di pada daton. Nadeng gado sudah diulau kamu. Tangyang nami itu amat tamertua debata. Diulaun akan namangihut. Lamun dipahibul sadani roha dihamuna. Buti masontom. Tersongoni ma dihamu bonan dihasutun nami. Lain nami iboto nami. Lae itu gokot do sialuan jauh-jauh siadoban. Di gokot do jauh-jauh mutu kami. Songot sia kami pungatan na sia kutagijam. Marsada di roha do kami tikion. Madok mauliate tutuhan. Di balga di las di roha muna. Suak songonido lae balga di roha nami. Suak songomani madiangmu. Berena ibe berenami. Songonodok nizol manakaniak kadong atanak kaningan. Andalkan Tuhan tidak memberikan bahtera keluarga kalian. Pertikaian pasti ada. Tetapi jika Anda untuk mengandalkan Tuhan, bersemu Tuhan itu semuanya ada. Songon didok di hata marhoro kutintetu. Marsadani roha mamu di bagasan gornya mata martua de bata. Lopa sonon nama sudah bermasalah kamu. Lopo ponon nama Tuhamu akaode. Songon itu nabu pasahat tapi kurang malu dah makatai. Alai Tuhan taman nama dipulot salunda kaulota. Dame madihita, dame ditau saluna. Buti amin. Ya, horas sudah. Amang parmusin nami. Gabi rasanan. Naik pasatan ulos mahami tu biare nami son baik damang ma pasu-pasu hami o Tuhan. Pasu-pasu hami o Tuhan. Tidak, tulang. Saya pehot tangan di Tuhan, lehot tua
haleluya. Kami mau bersorak, tinggikan namamu. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Asik-asik. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu. Haleluya. Sorak, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Horas, Jadi songoni mani hamuna pemurun nami Raja Uji Raja Utapea. Amang buru nung ngatung si kope hupasata mitu hamuna. Hata pasu hata gabe. Tarlumobi matongi parbue holon ni rohanami tu berein muna. Amang buru didok na tua-tua. Dakkani arirang main na. Molotok pe amang boru marhe na uli ami setonga ni bagas di gedungon tuhat tamatong na madonga ni hamuna lau manguruti ulau ta sadarion asa napurat tarotano may narangi masiranggongan tumba data pe pada udao alay todita toktong masih gonggong asa mangerbang may na bunga-bunga di tiur mata ni hari selamat jalan matong di hami selamat tinggal ma di hamuna na manguruti ulau ta sadarion boti mamang boru Mauliate malabok puso maraja nami di pasatro nami. Tuhamu sadu torong di hula-hula nami dohot tulang lami. Tarlumubi ma di saluhut dia katangiang ni hamu salu tula-hula nami dohot tulang tami. Suang soni nang dia kaparbue ni holongmu. Asa tikoy giri-giri bulung nai rata-rata. Nungga manggabe hamu salu tula-hula nami. Pasaut termatong mata nomor tua debata. Asa muan di bakar batu marjulak-julak siap batu. Julan-julan na ya tong pinamasok tu bagas tabu-tabu. Hata nauli atan ada yang pinasaat ni hamu salu tulang nami do tulang nami. Apon nami may tutu martongani jabu. Molotung parjolo pe hamur tutu raja nami mangalak kasiap parpungat taon. Tuhat tamana mga ring-ring lak kamu. Di basahatok kamu tu bagas mu di bagasan las di roha. Suang soni na kayi bason. Suang soni na kayi na pamurmu. Dinalaho manguduti dia kaulau taon. Tong-tong ma diramoti tuhatta. Asa mangerbang bunga-bunga di madungut nyari. Selamat jalan matong dia musa lutu ulang nami doh tulang nami. Selamat tinggal di hami pamurung mulau manguduti ulau tahun. Oras ma dia musa lutu ulang nami doh tulang. Ada tulang. Songoni ma nang dihamu amang buru nami marga siturs. Oh lu tulang. Amang baru nung atung sikup siak kami salut ulau-ulamu songoni nak ulau nami. Pasahatot dia kaparbua di holong tu anak kota. Apa itu amang buru lau manguduti ulau ta upasatai partiket tu amang buru nami. Moleati ma di hamu raja nami. Martenangi marbinege matong amatta na bertua de bata. Dia katang yang itu lakta tulang ngami hula-hula muna. Anggia ma ahana tasakabi dulu tu hatta. Daul. Alai ini siya mumigo jo unak sain na tu abuti saya ajak minum. Abamak kena tindak datang ko susah. Tulang, ko pakai maju partikian nate. Tahu dulu tibian nomu se. Dihamu korong ni hula-hula nami, dot tulang nami. Tulang na burju raja na tulang na basa. Jupang matikina dapo obasna. Dinamangido hami tangyangmu tonggo-tonggomu tomatta na bertua bata. Takas doho bato hami raja nami. Ya hamu tulang nami do hula-hula nami. Songono na tiro hamu na riong-riong di pinggap pasu. Hula-hula na burju do hamu na tulang na
tulang na burju nahoboto hami gir-gir mamaso-maso. Tikyope raja nami di sihol ni rohanami. Di nama lungkam di tangyang muna. Pasahat tayo matong pertikian. Akasi pasahatomu parboni holong. Somba tikira raja nami. Di hamu hula-hula nami raja situmorang sian paradilitan. Tulang nami raja simanulang sian batu nagodang. Bona tulang nami raja simanulang sian dolo sanggul. Tulang rodabuk nami huta soit sian huta si borong-borong. Hula-hula namar hamarangi. Raja bakpan sian dolo sanggul. Raja napitu bulu sipakko sian parparean. Raja simanulang sian dolo sanggul. Raja munte sian dolo sanggul. Raja nami raja bulon. Mangidu hami. Jalo pasat taim atau pertikian. Acau lau kau mana bartusi pangiduan nami. Hula-hula situmorang ma nagabi partogi. Las pargom-gom di hamu korong ni hula-hula. Ima pangiduan nami raja nami. Boru nami. Mau lihat ma amang buru di partikian na pinasa muna tuhami. Atong masyaturam majohami amang buru ate. Tuhita horong ni hula-hula dohot tulang. Jupang matikina dapok madiobasna. Di pasahat tuhita partikian lau pasahat. Hata pasu hata gabe tu bereta. Suak songoninak pasahaton parbuye holok tunasida. Atong songo pangiduan ni raja ni amang buruta. Kami ma nagabe pertugian non. Alani i. Kuaturhok kami maison asa parjolo masyak kamuna hula-hula na marhahamarangi. Parjolo ma raja mutte sian dolok sanggul. Anon diuduti ma raja simanulang muse sian dolok sanggul. Dohot raja nabitupulu si pakko sian parparean korsea. Jala diuduti raja patpahan sian dolok sanggul. Songonima susunanna baru manom muse diuduti tulang robot kutasoit sias si borong-borong. Bona tulang simanulak sian dolok sanggul. Jala tulang simanulang sian dolok sanggul. Kami maanon si tumorang na gabi partogi. Saunari pinasahak matik kitu hamuna raja mutte sian dolok sanggul. Adong do raja mutte sian dolok sanggul. Horas jala gabe. Pinasahak muse tuhamuna raja simanulang sian dolok sanggul. Raja simanulak sian dolok sanggul. Dang adong. Horas jalagabe. Raja na pitupulu si pakko sian jongjok kamu molo adong. Unang gabe. Memang dang soal idohano. Jongjok kamu si manulak sian dolok sanggul. Pahitsa hamu amang. Di mau lihat matutu di Tuhan, mau lihat matutu di sang-sang di pertikian. Gokon si maun jojo si alusa. Ope tutu tipak di bagajas sadarion, ima pesta ujub berenami. Suang songoni di panggokon ni ibotonami nang lain nami di bagajas tikian. Ope tutu
Tuhamu ibotok kunang laikku. Molope tung holap berenamion ku ulosok kami. Las marohamu, las dagingmu, las manang partodium muna. Adong do ari marsugot kuna mangihudna obar na tusi. Jadi ope tutu bere. Bahasa Batak bisa. Pahamkan bahasa Batak? Nunga tipak di bagasa sadarion merhasohotan. So dihaposoon hot dihatuaon. Tipak di bagasa sadarion dinama muka ripenai baru. Sadama rohamu tudolok nang tuduruan. Dinama dalaton rumah tangga naik baru. Marhapor seaut tu debata. Asa diramoti Tuhan di rumah tanggamu naik baru. Jadi ope tutu. Rodo hamisyat dulu sanggul hula-hula na marhamar anggi. Marga simanullang. Dison hubuak kami do ulos na gajang ulos na hapal. Jala si torok Rabu. Lasma dagingmu mang uloson-uloson. Suangsong ni gajang maumur muna. Torop pinoparmu anak dohot boru. Songon hata ni si tua-tua madohonokku. Dolok ni purba tua. Tubuan lata ng tubuan sikoro. Tubuan anak mahamu. Tubuan boru jalan namar tua. Ribur ni pakat. Tu ribur ni hotang. Tu dia pihamu mangalaka. Tu sima dapat apa samota. Matutu. Dekken ni sale-sale. Dekken ni si mamora. Tibu mahamu. Dapat apa jala mamora. Sahat-sahat ni solo. Sahat maatong tulabuan. Sahat mahamu. Leleng mangulu jala diramot itu. Utima. Amang padinami. Gabi na sarami. Disok kami ng pasahaton ulos. Asa baik damang ma. Hola Jesus do dinguluta. Versi trio Santana. Saypayan ma. Oh, saypayan itu tuh. Siap-siap ma na 70 sian Porsea. Na 70 siap Porsea. Tujolong ma mo ma. Gabe jala horas. Raja Pakpahan sian delok sanggul. Raja Pakpahan sian delok sanggul. Pati buhamu. Pan sesopor. Masuk. Mangarade mamuse Raja Hutasoid sian si borong-borong. Raja Hutasoid sian si borong-borong. Tusok kamu amang. Adong do. Adong. Patibu. Cik, ya. Jadi untuk layak kami Paulus dan Ito Boru Tapea, kami memperkenalkan diri dulu. Kami Pakpahan Pardolok Sanggul, tapi kami tinggal di Pondok Bambu. Biar mudah ingatnya, inang mudanya layak Paulus Boru Bona tulang Simanullah. Kami keluarganya Pakpahan. Bona tulang Simanullah Siandolok Sanggul. Opung Adong do. Dulu opung Doli, siap-siap opung Doli aku sama tulang opung Dolinya Simanullah Siandolok itu Sanggul. sama-sama Sok kiamamu.
berjuang di Dolok Sanggul untuk gereja dalam pelayanan. Nah itulah baru kali ini kita ketemu, baru kali ini kita kenal. Jadi semoga pernikahan kalian menjadi pernikahan yang abadi. Mohon maaf aku nggak bisa pakai bahasa Batak. Sehat selalu, selamat menempuh bahtera keluarga yang baru, menjadi keluarga yang bahagia hingga maut yang memisahkan. Ada yang ya? Untuk par musik kami minta lagu Aek Si Bundong. Aek Si Bundong. Aek Si Bulbulon dong, Aek Si Bundong. Apa? Oh, kasihnya seperti sungai katanya. Kasihnya seperti sungai. Di beberen ibah, di bagas satikion, tunguli, ulota, sudah bahasa-bahasa itu hatta dua teh, jangan lali gogota. Napa saudara aku di perumah tanggung di Pauluso, maupun di bawon, lamun tu sehat na, ada bebere teh, saudara teh, saya tanggal kapan sahimu bebereda, jadi soalnya hatan itu robani. Benar-benar kumain na hujur tutup pencapian bahasa Julia kami berek kumangalaka saya mendapat persaulia di si Paulus sama cucunya Guru Tapea. Tahu kan opung Kutasoit ya? Tahu. Cuma ada pendek singkatnya daripada opung. Bahwa dalam rumah tangga ini jangan andalkan pikiranmu. Andalkan Tuhan dan ciptakan kedamaian dimanapun kedamaian itu. Di baik pekerjaan, apalagi di rumah tangga, ya. Jadi kalau sudah damai, berkat pun akan datang. Jadi soalnya atas itu bahwa nami tubuh lalak, tubuh sekorma di dalam perbatua, tubuh anak mahodo boru, asadong dong kamu satu sarong matua teh. Menis tebatua mana perlingkaman seboro, tuhat tadi batados tuh sudah tua, tuhat sama. Sudah mai tadi para orot. Saat sulung satu batean, upah saat kami udah son. Sian opung do tulang sama tu panggabe nate. Para musik nami, beko maju marobus opus dalam marobus opus. Marobus opus. Marobus opus no, lapet diumpang itu Chicago. Anggo alon di para busok-busok
si bohong-bohongi molo naik kosiho. Horas. Masuk Mamuse. Iya, jangan direbut, jangan rebut. Jangan rebutan. Berbaris. Yang rapi. Berbaris semua bang, berbaris. Asarong dalan yang hula-hula. Asa satu sundel. Mau lihat Stabi, Mak. apa sahat tutu hatta. Siala di bagasan. kamu dalan. Lihat kamu dalan. Yang tukar musik doang bang, yang tukar musik. Di hamuna berenami. Lihat kamu dalan, yang tukar musik doang. Napasahaton undangan tuhami. Sian batu nagurang. Rodo hami. Sian batu nagurang. Walaupun torok sobiga hami. Naro mandahoti di ulau muna. Tumpe holan naro hami. Las marohani badal las rohani to di munate. Laida. Jadi itu pahupunami na dua. Sidoro nami tuhamuna. Tadi sudah diberkati di gereja. Yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh siapapun. Itu harus diingat itu. Janji bukan ke manusia, janji kepada Tuhan. Ya Opung ya. Jadi berdua, apapun persoalan, apapun masalah, tetap ingat Tuhan. Andalkan Tuhan, bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Amin. Ya. Jadi tangyang nami, doa kami dari Opung, biarlah keluarga yang berbahagia, keluarga yang senantiasa takut akan Tuhan. Biarlah keluarga ini sampai kakek nenek. Semoga cepat dapat momongan. Biarlah Tuhan yang memberkati. Ya Opungnya, jadi di pesta kalian kami datang dengan sukacita. Biarlah kasih Tuhan tetap ada di tengah-tengah keluarga kalian. Jadi kami sian Opung membuat ulos. Ulos nahapal, ulos nagajang, ulos sitorok ni Rabu. Jadi gajang ma uloson. Gajang ma umur munah. Pairing-iring pahopu tujulan nerion. Matutu. Songon torok ni Rabu ni uloson ma. Torok ni pinopar munah. Di pasu-pasu amat tadi batana. Matutu. Dongan munah saur madua. Hati Opungnya. Jadi ima si pasatun nami Tuhan munah. Ulos na hapal mo. Hapal ma pasu-pasu. Pasahatun niamat tadi batatu hamuna. Kami hola parhitia dopung dah. Yang memberi berkat, memberi kasih adalah Tuhan Yesus. Amin. Tetap ingat itu kepada Tuhan ya. Ima si pasatun nami Tuhan munah. Paupun nami keluarga yang berbahagia. Jadilah yang takut akan Tuhan. Ya Opungnya. Jadi di hamuna para musik apa tulang? Nang mabenulus sami itu paupun nami. Ay, matulang kan. Baik kamu mah ulus ede dia si bulbulon. Ay, si bulbulon. Parilitan. Parilitan abalo.
maju, nggak usah panu nomon, udah waktu ini. Ya, udah. Tolong wartawan agak ke pinggir. Mauliate maditu hatta, mauliate manang dihita. Tarlu mobi tuhamuna, laenami ito nami. Molo au mungkin dak palay tanda walayo pumumaaw. Nah, jadi ro dilas ni rohatta di son alani gokkon do jojomu. Sama katan na dua gokkot si bawi mau jojo siya nusan. Di gokkon do jojomu rodohani. Hula-hula muna na adong di sekitar Jabodetabekon. Ima sialan alas rohatta sadarion. Tukpe 2 minggu not salfu sedih kita. Alai nunga dihibur tuhak kita sadarion. Alalas rohatta nunga marhasohotan. Bere ibebere. Atok sayang dia ma atok dua hari na mangihut. Saya ditabay tu hatta kapas-pasuna tu hita. Ditabayak kasalas ni roha. Asa boy do pehita marlas ni roha. Lobi siya songos sadari. Tangyang nami tu hamuna. Laik kudo iwatokku. Andor halukang tugu-tuguni. Lobu ador hatiti tugu-tuguni farbo. Atong pekpei saurma tua ma laik kudo iwatokku. Pairing-iring pahopku. Sahat tu namar dili, sahat tu namar nono. Betul. Di punguatan adong ison, dakkolan kita situ morang pande. Alai situ morak si bitu ama. Atong susunan ni pakatayonan non. Parjolo mau pasahat tami tuhamuna dong at tubuh nami. Situ morak si bitu ama na adong sian Jakarta Timur. Tujolo mahamu ama. Jakarta Timur, tujuh kamu, ada do? Oh. Di Tudongan Jakarta Timur 2, si Pitu Ama, na ginokon ni Hasuhuton, tujuh lo hita. Oke. Beret kamu tiki. Apa hitsa? Jadi alai sodo damang amat Johannes borus tupul dua ma nuang posisi di son. Persahu-tahu boy. Sia sektor boy. Pinasa matu damang. Pinuji ma amat tadi wata namang alia partikian di hita apala di obason ima diulaun pamasuk-masuon ni berenami. Jadi disunwai kami jongjong dihamu amang borunami dok na borunami situ morang nadong tinggal di Pulau Zahe dohok na humeliang na. Dilas ni rohamunai amang boru na boru rodo hami ima digokon do jojo muna anggia ma tutu di pamasuk-masuon ni berenami gabe keluarga nadinggan ma berenami otu julanon gabe keluarga sitiruon hatok ma nasida dililiti adorna ima pangiduata doa lele ta tuamat di bata. Jadi dihamuak kamang barunami na barunami tung macai uli jelading gado di berek kami hamu saluhu na akka namaranggi asa songon nidok nina dua-dua manok konon tapuna ni si bagading dulu na pangiringan horas jalagabe mahamu namaranggi
ala takas do diberi kamu hamu marsi pa iring-iring. Ador hati di tugu-tugu ni orang bador aduka tugu-tugu ni lobu. Pengjeng saur matua mana boruku do akawang boruku pa iring-iring pahopu saha tuna marnini saha tuna marnon. Jadi songonima tamu nami tuamu naboru nami doa umur nami. Jadi untuk pengantin, jadi ini tulang. Sebenarnya kita dekat. Klien di D5, tulang di Perum Nasraya. Jadi ya pada hari ini pemberkatan pernikahan dari kami. Semoga keluarga klien menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Itu permintaan dan doa tulang kepada klien. Jadi asa songon nidok nini dua-dua madok nami tu amuna. Arirang ya digijang panggunggonan ya ditoru. Parsari peumuma surasirang tondi muma sai parsidonggo. Jalan-jalan ke Bulu Bali jangan lupa beli salak Bali. Kalau pulang ke Kota Medan jangan lupa mampir di Padang Sidempuan. Amin. Hendaklah Tuhan, semoga Tuhan menghendaki anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Saat di Solo masa waktu beten di 300 toho di rodang di bulan. Di pasar tami ma songo perbuini holong nami, perhitia tomat tadi bata, merhita ulus. Saat matu banggawian, saat tu barorasan dalam tong ma di ramot itu. Jadi songo lima ada siap kami dongam muna nadong di Pulau Zahe naboru doa baru nami. Betul mak? Mau lihat marihamu dongat tubuh nami nasian Jakarta Timur. Saunari paite sotu ibotona langsung adong kamu kana tua-tua ise. Na tua-tua manglau. Amiro sodo pemuda. Kami bisa hadir di sini dengan sukacita. Lasmarohamu, tung songonope keberadaan ni opung munada, dohot di borok di soda, paupuku na dua, biarlah menjadi sukacita, menjadi catatan buat mengawali seluruh perjalanan hidup. Perjalanan masih panjang, oleh karena itu atur seluruhnya dalam tatanan yang baik. Di Hamuna 2, semoga Tuhan Yesus memberkati dah. Jadi adong dan non dison upasahat dah ulos sian inang udam dari Medan. Manurung Bapak Gabriel, Gawabor Semorang. Dan satu dari kami juga akan kami sampaikan. Dan itu biarlah menjadi berkat supaya kedepannya menjalani hidup ini tetap dalam sukacita. Nunga, saunari pinasahat tua pala tulang na kandung. Mardos ni rohamu, tulang na kandung. Apa? Itu hatta, mau lihat manang di kita salutna. Dulu mobil itu leku, do tibotokku. Mau lihat pajojomu na tuhami, ulah-ulah situ orang untuk berbagi kebahagiaan, berbagi sukacita. Kiranya Tuhan menyertai kita, puji syukur, acara berjalan dengan baik. Jadi diiring-iring itu ama layak dot botokku diberikan kesehatan, panjang umur, saur matua di pairing-iring paupu, satu marnini, satu marnono. Untuk bereku dan boruku. Di sini tulang dengan rombongan turut mengucapkan bersuka cita. Selamat menempuh hidup baru.
kiranya firman yang kalian dapat hari ini menjadi pegangan hidup kalian. Kiranya kalian saling menyayangi, saling mengasihi, dan hidup di dalam Tuhan. Di sini Tulang akan memberikan ulos. Kiranya ini menjadi pengikat kasih di antara kalian. Kiranya juga kalian cepat dapat momongan dan rezeki kalian makin bertambah. Dan kiranya juga kalian menjadi berkat di dua keluarga besar, Sitorus dan Hutapea. Amin. Mau lihat ada yang dope? Di sini ada tulangmu, tulang Guntur yang kebetulan tidak bisa hadir karena masih bertugas di Amerika. Kiranya kau menerimanya dengan sukacita ya Bere, Bro. Oke. Puji dan syukur hari ini acara berjalan lancar buat Eda dan Amang Bao. Selamat ya Eda. Semoga Eda dan Amang Bao sehat, panjang umur, dapat melihat sampai ke depan. Buat Bereku dan Boru, selamat menempuh hidup baru ya buat kalian. Walaupun kita masih berduka, tapi tulangmu ikut bersuka cita di dalam pernikahan kamu ini ya Bere, Boru. Semoga kalian berdua menjadi keluarga yang mengandalkan Tuhan, takut akan Tuhan. Doa kami buat Bere dan Boru, kiranya kalian diberkati Tuhan dan diberi momongan. Mau lihat Terima kasih. Satu pepatah untuk pengantin. Iya. Kalau pergi ke Sukabumi, tolong mampir ke Cisarua. Agar suami istri saling menyayangi, maka hormati orang tua. Amin. Tuhan beserta kita. Musik. Ale amang pargoci. Bada amang majolo edenis tumorang na bonggali. Tumorang. Nah, langsung petawar referenna. Bungi na padua honan non lamang ulosi. Ede huri mama eda mangda. Amin. Mau lihat Situmorang, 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 ala situ ala mau lihat situmorang, situmorang, ada burju, situmorang, ada burju, situmorang, ala situ ala rude, ala situ. Cipta lagu Huria dong, lagu Huria iya dengan ya Yesus kekasih jiwaku.
kasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Haleluya. Dari terbitnya matahari dan sampai tenggelamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai tenggelamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Semua dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya, Yesus kekasih. Suka-suka-Mu Tuhan. Tulang Hutape luar biasa. Semua. Semula hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Haleluya. Apa Tuhan telah melakukan, apapun yang Tuhan menginginkan, asalkan Tuhan ku senang, sembah ku lakukan, namanya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan.
roha, maringan holong di Tuhan dia. Mata Raja Band mengucapkan banyak terima kasih atas kesempatan yang diberikan untuk mengisi acara kita pada hari ini. Tuhan memberkati. Amin. Sampai jumpa kembali dalam waktu dan kesempatan yang lain. Gue nggak pasti. Bison, daung behatamu. Mulai tema dihamu mau lihat tema di pasar rohanami ala nunga songoni lasmi rohatta sadarion nunga ahu pasar tami be siar roha doho pikiran nami asa sude na taula sadarion ibaga sadame do lasmi roha atong dung manganak kamula pe hami yurma pada nami salina kami hamu tinggal kami denggamma lanjut to kamu mulai tema Tuhan Yesus memberkati. Mulai tema dihamu saluhut horom ni hula-hula nami do tulang nami martinangi marbinege matong amat tanah mertua di bata ditangiangmu do tonggo-tonggonguna takas do boto hami raja nami obut dena jabulan masaudi dada besamara saha matok pasu-pasu nama tua amat tanah mertua di bata marhide-hide tangiangmu tulang nami do hula-hula nami songo pengapur raja nami asati komen yang giring-giri bulungnya rata-rata hata pasu na pinasaha muna tu paupungu beremu martinagi jala manguluima amatta na mertua di bata asa mangerbang mabunga-bunga di parnakot di mata niari horas mamut tutulang dina mula madapotok keluarga madapotok lain nami pariban nami di bagas muna songoni manak kami na mangudutu lanon horas madia mokada tulang
Jadi songonima raja nami naroha ngasih kop ulota boi mata uduti ate. Ala ulalang go para uning-uning ano nga bara surok kumula ate. Nauli. Songonima dihamu padde nami padde musik nami. Gabi raja nami. Gabi. Mauliate pasahat tami nung ngasih kop ulota diri hamu di pahuti hutamu siam mulai nakisa susonari. Mauliate ma lam tabba matong kesehatan. Amin. Utama. Yang muna bertugas sakit hamu ma uning-uning amunai asa adong musepak kemu di ulaun akka alim nama oras ma jalagabe mulati ma dia musaluna dadah so ni maraja nami jadi mau lihat tema di tuhatta mau lihat tema nang di parpungatta sikop ulau tahun di bagasan las niroha so napasikop pon dia kaulota amang buru sa mahita tu namarahata si gabi-gabi modotundo surata siya kami hula-hula uman non pasaton hata si gabi-gabi hata si soras dukoni papuhonon nami matuhamu amang buru nami dukoni amang buru taulahum maulos sadari baru tatutup di bagas tangiang walau ngadu surata asa tamulai nauli tulang jadi mau lihat tema di tuhatta mau lihat tema nang di purwata dia pada partikyanon bui matutu marture dia kaulota lasoni manang diamu hasuton nami di partikyanon sa mahita tu namarhata si gabi-gabi ada orang sahu pasat tami tuhamu hasuton nami di ulot tadi bagasa sedarion nung atong takas hubay kami nasabui terpatu pahami lao mangulahod dia kaulauton molatunga dong akan orang dobi di pangulahonod di bagasa sadarion tujuluan nyari asa tongtong ma rapita na lao pauli-ulihod dia kaulautai boy di bagasan hasa daun nerohita salhut paparan ni oputta lasong ni manang di tanah marrongat tubuh dosma rohatta hatani na tua-tua na madok asa sada silop pagadong dua silop pauli molotung holak kasuhutot tapennon napasahaton atas si gabi-gabi atas si oras-oras saluhut na mahita dia ka namardongat taruli saluhut dia kapakateo na iti dosma rohatta lasong ni manang dia muhasuton nami hupasahat tayo hamuma anggo napasahaton atas si gabi-gabi atas si oras-oras lasoni amang baru menutung sahala peha juton namin non na makatahon salut na mahita nauli tulang upasatay bertiket kamu hasuton namin tes. Adorak so hupasahat hata horas hata gabi. Tamado honokku parjolo molatnya ma yang mata mertua debata. Alas yang mulai nasugut sahat tu botarion. Tiur ulau ni dipatongon debata tapuji ma goarna. Suak songani marihamu saluhut dongat tubuku. Haha anggi damang nang dainang. Boru nami ale-ale dohot cude mana makka holongi hami. Matelas rohanami gok rohanami ala huida hami hupakilala hokami. Boa pakko basyom muna di ulauta apala di sadarion. Mulate ma dihamu salu na tuhatta ma mamalos na uli na dengkan
anggia ma tucikina nang ro ditabayak katuhata aka pasu-pasuna do aka patamotan dihamu saluhuna. Saksongoni manang dihula-hula do tulang nami molutuk penuang naung ditinggal honi ngana notot di muna ma raja nami nama bege nunga mertua kami makilalahon haroromu membuat cipuritod di pasahaton ulos tu anak kon nami tuhatama nama marosi tuhamu salu nahula-hula nami. Songoni ma dihamu laiku dohoti botokku nung ngasipul laut talae di pasipul asini rohani tuhata lasma rohamu lasma rohata borhamamu mabuat burukon tuhutamu sahala itu odol honokku dohatakon ikom malodoho mangajubur tapeaon ima ilihilikku ima pangiduakku tuhata ma matoktong madongani ho itu doho tamule itabai hai pasoni laiku asa margogo laiku padimudimun aka penoparmi anggia tong nyarak kotaon gabe sibualas ni rohod di tonga-tongani bagas muna di tonga-tongani saluhut raja sitorus suak songoni nang di tonga-tongani marga utapea sibuah persaulianon natong sibuah kasangapon dihamu lae dohot tamu itu songoni marihamu raja sitorus nunga songoni haroa di patongot tuhata ikom marhelau tu marga sitorus dang ruji-ruji ni jolmaon tuk tuhata do napatota honon pos marohamu anggopo dan inaburumu do amang borumu nai hok doi di ate-ate do pikiran nami melutuk pen yang marhula boru hita holan halakomma boruku pamuruku itu kina non taurus pe songo dia paterdingna matelas rohaku mamer kamu saluhuna raja siturus ibatuduhamu atong nahamu situ turun nauli pakko basini dadenggan idongani hamu layak kudo ibotokon boy marture ulauta di bagasat sadarion alani tamyang nami anggia ma tuhata natok tong mangaramoti manggogoy hamu aka namakobasi nauli nadenggan tusaluhut goparan ni oputa nagabei raja sitorus kemudian ni arion mulutung adong nahurang di pangalahon nami padok ngami maradopon sude akan atautang marabuhabahenom mahita tuhata ma namadongani hita saluna mulutung mardomu sirak kita sian alama munaon songon di dokon na tua-tua ma mengerbangin na bunga-bunga di pernakok ni matani hari selamat tinggal marihamuna selamat jalan marihami di hutamuna dohamiro nuaengon songonima samain na solu saat botean nunga saat taulaon bogas ni pada dautun ni anak kotaon saya sama tu panggabian satu parorasan toktong ma di dongani Tuhan songonima hata horas hata gabi sekai butima nunga manggabi bisa lutu daulamu pasautan matong mata nomor 2 dewata asa harbanga metong dalat huta balatu dalat tujabu panggabi perhorasan napi nasahat ni ami hula-hulamu amang buru apuhamu mai martongani jabu pasatai bertikian ang buru marhide holong nasian amatan nomor 2 dewata mulai ma dihamu saluhutna raja hutapea songo patujuluni pangapon ama jomadok moliate adorak susahaan non apalah suton nama dok moliate sudeon raja nami boy berdalat dengan om manerok nga nama siala roha
Atong dangong lebudo honot tak, dangong lebudo honon nami, asingi molati to matta na mertua di bata. Aido na mga liot dami di hita. Laos merhitiom ma. So ni naktubonan ni hasudon, ayro nak kini mana majalak, so saya repi ulaon. Tak saya repi nakin, tulak kuduhin na roy mana majalang ngabuzon. Jadi naho maksud di son, buru tahu lahon adati, dengan merdalan, ale rahok-rahok ni holongi tidak hilang. Ade, komandan. Oda, saya rope, jolo saya penon. Jadi mulai ate ma, dihita sa luhut na. Tapunan ni si bagad ding matong di atas ni pangiringan. Horas maraja utapea, soni hamirang raja Citurus. Ala takas dohita marsi peringiringan. Asa na purat tano-tano tong rangging masih ranggongan. Dagik tama anggo nama daw-daw. Anggo terditay tok tong ma marsi gomgoman. Ope di hamu haduli nami bonani asuton. Nung ngasikop behula-hulat ta marhata si gabe-gabe marhata si horas-horas. Atong dahahang dison dos mata hitta. Dua silap papudi, salah silap pagar. Muluk sara ben nama katahon. Sudah mahita rapotan uli. Atur damang ma isa na mga pusani. Mengucapkan terima kasih banyak untuk semua saudara yang hadir, yang mau hadir bersukacita dalam acara kami berdua. Kiranya semua doa untuk kami berdua diaminkan juga oleh semuanya dari Tuhan. Terima kasih semuanya. Dapatlah nilai 95. Jangan sampai anak kami dapat 90. Harus dapat minimal sama. Ya, pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Karena hanya dengan rahmat-Nya lah maka kita bisa melaksanakan acara hari ini. Dimulai dari pagi hari hingga malam hari ini bisa berlangsung dengan lancar dan tidak ada kekurangan apapun. Pertama-tama saya dan istri saya mengucapkan banyak terima kasih terutama kepada keluarga saya dari Sitorus dan juga keluarga baru saya dari pihak KPA. Semoga keluarga baru ini semakin erat bukan semakin renggang di kemudian hari. Kemudian kami meminta doa restunya agar keluarga baru kami ini, keluarga kecil baru kami ini bisa lancar ke depannya tanpa ada halangan apapun. Baik pun itu ada masalah ataupun ada rintangan, biarlah kami bisa mengandalkan Tuhan sehingga kami dapat melewati segala sesuatunya dengan baik. Di atas segala semua itu kami mohon maaf jikalau masih ada kekurangan maupun ada salah-salah kata yang kami lakukan maupun yang kami perbuat. Semoga semua keluarga di sini yang hadir dapat menerima dan merestui kami. Terima kasih. Dapat 99. Kalau 100 itu repot itu. 99. Tentang untuk melihat itu suatu dapat mendapat tentang yang kita masuk. Boleh kita baru tentang ibu kata di dalam itu sekitar tentang ulama Tuhan. Imam tutur raja kami raja ulama kami angka mata raja doa tasawuf ibadah raja di doa tubuh raja di doa sauka ale-ale raja di perburuan terlumowi pihak raja ulama kami mau lihat tema melebut bucu raja kami doa kami disialah tanawuli tanadikkan nang sohonido atau pasu-pasu diami perburuan guna salilian maksud diami perburuan guna babe yang nang moros las sohonima nang diamu raja ulama kami tupau di Tuhan dapat tinggal basai saya maksud di sebagai kami tuak dia barang kami jalan adik mai dia pun kami terlumui di lamuna komodi nang parumai kami asa sawan tadi pengakuan madol kami tutuni dan dur tio mai nalote saluhun antong ata dauli hata pas-pasun nai saunang mantong muba saunang mahmud asa air bertulang-tulang mai bertulang-tulang suatu tulang-tulang mai dibayang mai tu tahu saluhun hata dauli hata pas-pasun nai
Apun nami may marto kami jauh. Ulay hanya mandok mulai tuan raja kami. Betul tak? Jadi gimana raja kami? Orang begitu. Jadi aku sekolah. Ya kita orang seluruh dia kalau kita dah kaya. Ada jauh-jauh mandok. Mulai dulu kita orang-orang, lalu dulu kita sudah. Mulai susu dia kena bawa lalu semua. Aswata, kalau bulu jenak, iya, bahasa dia lah. Bulu jenak di mana? Ayo, jadi mau lihat tema di Tuhan kita, mau lihat tema yang di Tuhan kita. Lalu cuma Tuhan kita nama gini-gini udah tahu ada sih tentang dalam saat kita mau menuju. Boy rak panas kiro kita di lontong. Dapat seorang dari dua nama dong. Asal si umur itu segala yang coba. Nama mereka baru itu sudah kita rak panas kiro. Isol tak asdo tiap pagi ulun. Lau dari honok kita selalu tadi dulu. Asal mengelompok kita. Di seluruh angkatan laut kita negara, napi nasab di akan apa kau kita, atau orang kita dokter dari dulu. Orang. Siapa? Lagi siapa? Buruna. Kalau